mahuk kang signal po hali digdi sa SMC Tinaga para po ipaabot sa mga taga 3rd Congressional District ang ipapaabot po kan sa tuyang mga bisita para po sa gigibuhon na political forum kasatuya pong mga kandidato digdi po sa 3rd District kang probinsya kang Camarines Sur. Mapoon po kita at exactly 4 in the afternoon. Salamat po. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.
it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.
Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.
guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. First,
sa BBS DWLB. Kita po madadangog din sa Radyo Agila, and of course, kita po yes, and sa Bombo Radio Philippines and sa Brigada News FM. And of course, pasalamatan ta din po ang ABS-CBN TV, and of course, ang satuya pong magiging moderator, Miss Miles Melia of ABS-CBN, and yes. And siguro po sa iba pang mga media outlets na ma-cover po kang event. Yao naman din po ang satuyang saro sa mga kandidato. Yao na po si Congressman Gabriel Bordado Jr. And of course, in-acknowledge na din po ang mga Board of Directors kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, ang samuya pong PIO kang MNCCI, as well as the Board Secretary, Attorney Norman Barosa, and other officers and members of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. In 2 minutes, we'll start the political forum. Please settle down.
guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. Okay. Good luck po. Good luck po. Ako pang PI of Chamber of Commerce. Tigsararo kang may okay na. Para comfortable. At sa tawag ko, tigsararo kang microphone. Ning ibibili na po yung room na yan na nakatubig din nakatunaw. Para kung mabasag ka mo ng note dito, at tinaraw para kapag pagka-upload. Good luck po. Maray na hapon na Metro Naga and sa kabus pong nagdadalan sa tuya live digdi po sa SMC Tinaga. And ini po atod sa kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry in cooperation po kang SMC Tinaga. Ini pong Camarines Sur 3rd Congressional District Election Forum. Live po kita digdi sa SMC Tinaga and kita po nadadalan sa gabos ng mga TV station digdi po sa province of Camarines Sur and via Facebook Live and sa gabos pong nagdadangog sa tuyang mga estasyon kang FM and AM digdi po sa province of Camarines Sur. Ladies and gentlemen, please rise for the prayer followed by the singing of the Philippine National Anthem. Enlighten my way in leading and inspiring people engaged in the business organizations, industry, and communities that I serve. Allow us the mastery of your will for the role you would want this business to play in your divine plan. Provide us all the resources, human and material, for this enterprise. Sustain us financially for growth and development, and keep us humble with our successes, and make us innovative and creative in our endeavors. Help us in our crisis, and guide us in every step we take as we run and manage our business. Let our business involvements be models of inspired integrity, and allow it to bring good health, wealth, and prosperity among your people. Bless our business partners, clients, and suppliers.
Give us the faith and confidence that we can accomplish even what seems to be impossible. Move us to dispense all our actions to be full of love for you and the rest of mankind. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Thank you very much po. And for the welcome address and introduction of our candidates, may we call on the President of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, Mr. Ferdinand Don Sia. Mataong galang po muna kita. As in, pasasalamat. Inot po, pasalamatan ta po ang SMC Tinaga sa papamayo ni Ms. Ning de Vera. Pangalawa po, ang satuya pong Camarines Sur Commission on Election Supervisor na si Attorney Alberto T. Cañares III. Na iyo pong nagtugot po sa tuya na magkaugwa po kita ng araw kaniyong exercise. Mataong galang din po kita sa tuluta pong mga guest speakers mula na forum, si Congressman Gabi Bordado, si former Congressman Sulpicio Rocco Jr., as in si former Congressman and former Governor Luis R. Villaferte. Tawang ko din pong i-mention ko rin po ang sakuyang mga kaibahan sa Metro Naga Chamber of Commerce. Ang samuya po mga mahihigos na mga board of directors yaong po idingon. Acknowledge na din po ang satuyang mga bisita, mga miyembro kang media na yaong po ngunyan na kino-cover po iniyo pong eventa live via Facebook and live via television, pati po sa radyo. Mga suportadores po, mga kanya-kanyang kandidato, maray na hapon po sa Indo. Tawan ta din po galang ang yaong pwedeng guest ngunyan, si former Mayor Gil Basmayor, si Councilor Sani Ranyola, Councilor Greg Abunal, former Mayor Abang Mabulo, former Mayor Eman Prado, former Councilor Joe Graida, and former Councilor Nelson Legaspi. Pasalamatan ta din po sa tuyang partner ngunyan ang nagtabang po sa tuya para magkaugwa po kita ning live sa internet ang CBD Plaza Hotel.
Dahil na po ako maparahaloy, basahon ko po ang satuyang mga guidelines para po iyo po niyang susundon po kang mga kandidato ta po ngunyan. Inot na inot po, this forum is organized by the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry to allow the candidates for Congressman of the 3rd District to present their plans. This forum will tackle matters that concern business, livelihood, employment, education, health, agriculture, infrastructure, and arts and culture. Each congressional candidate will be given 25 minutes to deliver his opening statement. Their order of delivery will be determined by drawing of lots. Yan pong drawing of lots niyan, ginibo na po yan kam Friday. Nagpaapod po kita ng meeting, inatenderan po yan kang sa indang mga representante, at ini po, nagka-oroyon po sinda, na araw po kani ang magiging order ta po ngunyan. The MNCCI members and the public will be given the opportunity to submit their written questions to the organizers before the forum. Kung mapapansin ta po, ugwa po dyan nag-iirikot ka subago ng papel para kung gusto po nindo maghapot ng question para po atyan basahon sa mga kandidato. The written questions will be deposited in a bowl. The candidate whose turn to answer will pick his question from the bowl. The candidates will be given 3 minutes to answer the question. After the allotted time, the moderator will cut off the candidate if he doesn't stop talking. Rules will be strictly implemented. Iti pong mga questions na inyong itatarota po, or questions na pig-prepare me, day po inyo pig-share sa mas kikiisay man pong kandidato igdingon yan. The candidates are reminded to present themselves in a proper and respectful manner. If in any way a candidate is behaving otherwise, the moderator will intervene. Each candidate will be given 10 minutes for their closing statement. So babasahin ko po ngunyan kung ano po ang order, kung paano po kita mapadagos kan sa tuyang forum. Ini po, pig-agrihan po ini kang meeting kang Friday. So uni na po, sa inot na pong i-acknowledge at san ang incumbent Congressman Gabby Bordado. Ang sunod po, si Sulpicio Rocco Jr. Ang ikatulo po, si Luis R. Villaferte. Sa inda pong opening statement, ang inot pong mataram, si former Congressman Luis Villaferte, followed by former Congressman Cho Rocco, and last but not the least, the incumbent Congressman Gabby Bordado. Ini pong seating arrangement pong ini, napag-urulayan din po yan. May rason po yan kung taano yaon sa wala, yaon sa tahaw, sa kayaon sa tuo. Ang sa tuya mga kandidato, taiyan po pig borunutan sa kapig uruyunan po yan kang nakaaging Bernes. Sa question and answer po, ang inot pong hahaputon si Congressman Gabby Bordado, pangadua po si Congressman Cho Rocco, and last but not the least, si Congressman Luis Villafarte. Siring man po sa closing message, ang inot pong matao po kasi iyang hurim tataramon si Congressman Gabby Bordado, ikadua po si Congressman Cho Rocco, at ikatulo po si Congressman Luis Villaferte. Masakiton pong maray tagabos po sinda Congressman. Kaya permi po akong Congressman. So, without further ado, I would like to introduce to you our candidates for this for Congressman of the 3rd District of Camarines Sur. First, the first candidate, he is born February 15, 1955. He is 64 years old. He was born in Calabanga, Camarines Sur. He is married to the former Georgina Hunsay. They have 3 children. He studied in Calabanga Central Division Pilot School.
He graduated from Ateneo de Naga University, took up his college degree at the UP Los Baños and Diliman. He has a degree of Masters in Development, Management, and Governance at the UP College of Public Affairs and Development. He was a former acting city administrator of Naga. In 1995, he was elected city councilor and served for 3 consecutive terms. In 2004, he was elected City Vice Mayor of Naga City, again for 3 consecutive terms. And in 2016, he was elected representative of the 3rd District of Camarines Sur. Ladies and gentlemen, Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Our second candidate, also a former congressman. He is married to the former Bernadette Florendo. He had his college degree at Ateneo de Manila University, graduating a Bachelor of Science in Social Anthropology, and took up his master's at the same university, master's degree in anthropology. He was the director of the Social Survey Search Unit in 1978, and he is the highest ranking Filipino officer of the United States Agency for International Development, or USAID, from 1980 to 1996. He was the former mayor of Naga City from 1998 to 2001. And also a former representative of the 2nd District of Camarines Sur from 2001 to 2004. Ladies and gentlemen, Sulpicio S. Rocco Jr. And last but not the least, our third candidate. He was born on August 29, 1935. He is married to Nelly Favis. They have 6 children. He graduated law at the University of the Philippines. He is a lawyer. In 1978, he was elected to the Batasan Pambansa, serving as assemblyman for Region 5. He was re-elected in 1984 to the same position, this time for Camarines Sur, member of the Batasan Pambansa for Camarines Sur. He was appointed Minister of Trade during the term of President Ferdinand Marcos, and he is Minister of Government Reorganization during the time of President Cory Aquino. In 1986, he was appointed Governor of Camarines Sur and was elected Governor again in 1988 to 1992 and was elected Governor of Camarines Sur again in 1999 to 2004. In 2004, he ran and won as representative of the 2nd District of Camarines Sur, serving until 2010 until it was redistricted and now known as the 3rd District of Camarines Sur. He was again re-elected in 2010 and served until 2013. Ladies and gentlemen, Luis R. Villafuerte. Diyos mababalos po sa Indogabos, sa nag-attender ko niyan. Sana po makanood po kita, makapili po kita. Ginigibo po ni Metro Naga Chamber para matabangan po kita na makapagpili kung si Say talaga ang dapat na magtukaw para matabangan kita, makaabot sa satuyang pangiturugan para sa satuyang banwaan. Diyos mabalos po sa Indogabos. Thank you very much, President Ferdinand Chia. And ladies and gentlemen, ang sa tuya pong magiging moderator, ngunyan pong political forum,
Ang sa tuya pong kapamilya, Miss Miles Melia of ABS-CBN TV Naga. Diyos mabalos po, Kuya Bong. Maray na hapon po sa Indogabos. Okay ba kita? Exciting, ano? Welcome po, Gabos, sa political forum na ini na inorganisar ka Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. As in, syempre kan SM City Naga. Katuwangan magkapirang organisasyon na si mga grupo. Acknowledge talang po ang presence kang sa tuyang Camarines Sur Commission on Election, Acting Provincial Election Supervisor, Attorney Alberto T. Cañares III, ang satuyang mga matitibay na mga congressional candidates, members of the board kang MNCCI, members kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, asin kamo po, mga supporters kan sa tung congressional candidates. Welcome po sa Indo. Ngunyan pirang pagkaklaro sana, enot po sa ruining political forum, bako po ining debate. Ang hinahagad ta po sa tulong kandidato, na ilatag nindaan sa indang kaisipan para sa duwang rason. An masukolan sa indang kapasidad, an maging basihan asin padatulan ta inigabos, kung sinda magiging epektibo liwat na representante kan tercer distrito. Kumbaga, pinag-uurulayan mi kang hinahaman ining political forum, kung ano ang tataramon ni dadigdi sa hampang ta, ini ang hanapon ta matapos ang sarong taon o sagod matapos an sa indang termino. Sa gabos pong distrito sa Camarines Sur, we are proud to say na sa tuyang mga kandidato, anas nagi ng kongresista o may saro po na presenteng kongresista. Kaya dakulaan sa tuyang paglaom na sindananggad maray asin matibay magtararam, matali, pano ning eksperyensya. Kung bagangon yan pa sa na masasabi ng may track record sinda. Sa alagad sa Rosana, ang leader na sa tuyang pipilio na si mailihir na mababagay sa espesipikong panahon. Yan ang dapat niya itong hanapon asin lugod po makatabang ining forum na ini. Magkapirang pagiromdom, inot po sa mga suportadores. Pwede po kamong mag-upak, pwede kamong magpahiling kan sa indong suporta sa sainda, alagad pakiulay po, makanood kitang magtaram, makanood kitang magdangog sa nagtataram. Magdangog, maghimate, giromdom mo ng sa inda mga sinasabi. Ang pagpili ng leader na ibasa nga si may inaagihan na proseso. Liwat po, lugod makatabang inisa sa Indo. Sa mga kandidato, ang MNCCI po, ayan, asin ang SM City Naga, maot na maging produktibo asin makuhulugan ang pagtiripo na ini. Kaya kasubago nabasa na ni President ang guidelines, dispensa ko na po paenot, magiging stricta po ako. Sinda po gapos na interview ko na, diba? As in, masasabi ko man na maray ang pag-iribanan mi ko sa indang tulo. Kaya siguro sakot-sakot din sa rong oportunidad na mapili bilang sa indong moderator. Pero po pag sinabi na 3 minutes, pag nahiling po nindong 3 minutes, maski nagtataram na kamo kay puan ko kamo kung papundohon. Dispensa po. Liwat po ba ko ining debate? Kaya nung ka magkakaigwaning sirimbagan, ang hinahagad misa na sa indong simbag sa mga hapot. Okay po? Opinion sa issue, o kung may mataunin si Hostion, asin pakilatag tabi, pinaka-honestong simbag. Sa panahon na ini ang hinahagad ta, honesto ng simbag, bako sa ng mga buladas. Utruhon ko, bako sa na, basta patiribayan po magtaram, kundi ang kada sambito nindo, sa muya man nahahanapon. Lugod makanood kita gabos, punanta na po ang sa tuyang political forum. Sa opening statement, tatawan ng 25 minutes, punanta sa naging kongresista kan 13th to 15th Congress taong 2004 hanggang taong 2013, former Congressman Luis R. Villafuerte. Diyos maray, nahapon po sa Indogabos. Ako nagpapasalamat na hiling sa tuyang katalipunan ngunyan sponsor kan Metro Naga Chamber of Commerce Hello? and Industry. Stop ko lang po, no? Pwede pong pakiayos kang audio? Sound check, check. Okay. Paki-reset po Check. ang timer. Check. Check. Ay, dispensa po. Pwede pong paki-check ang sa indong mga microphone. Tangaring pag... Check. Check.
Pagpuunta, dire-diretso na. Hello, hello. Hello? Mic check. Sige po, sir. Okay na po. Paki-check po kung okay ang microphone mo. Hello, hello. Nadadangog, Mayo, maluya da po. Hello. Pagpalan, makusog ang puto. Okay. Okay. Sige po. Timer starts. The 25 minutes starts now. Inot na inot po ako nagpapasalamat sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na pinag-sponsoran nila ining katiripunan na Louie, gamitan mo yun. Hello. Ayan. Inot na inot po, Giraray. Mapasalamat ako sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na pinag-sponsoran nindahin sa tuyang katiripunan ko niya na hapon. Nagpapasalamat man ako sa SM Naga na nagtugot na igdi gibuhon ining samuyang pag-urulay-ulay ngunyan. Igwasan akong inot na reklamo. Ano man ta ang lamis sa misuruway? Dapat ko na saro lang na lamis sa tanganing kami man nakakahiring-hingan. Pero kuyang ko sa naman yan, sugot ko sa naman yan. Ang sa kuya po presentation ko niyan, nagkakapirang parte. Ang inot, iyo natawang kamo ning background kan geographical configuration kan 3rd district na kumpwestong 8 local government units with a total of 186 barangays in the district. Ang inot kung toto karon iyo ipresentar sa Indo kung ano na ang mga nagibuang ko sa 180 barangay sa 8 local government unit sa distrito. Gusto ko pong ipaisi sa Indo na I was able to bring projects in all of the 186 barangays of the district. Gabos na kinabang. Each and every barangay has been given multiple projects duly accomplished. In Naga City, I was able to bring in 949 million pesos worth of projects divided into 220 projects distributed in all of the 27 barangays of the city. Sa Pili po, I was able to bring in 1,300,000,000 pesos worth of projects divided into 314 projects distributed in all of the 27 barangays of the municipality. In Calabanga, I was able to bring in 1,025,000,000 pesos worth of projects divided into 113 projects distributed in all of the 48 barangays of the municipality. In Kadaman, I was able to bring in 526 million worth of projects divided into 157 projects distributed in all of the 24 barangays of the municipality. In Ocampo, I was able to bring in 514 million worth of projects divided into 184 projects distributed in all of the 25 barangays of the municipality. In Kanaman, I was able to bring in 139 million worth of projects divided into 61 projects distributed in all of the 13 barangays of the municipality. In Magarao, I was able to bring in 141 million worth of projects
divided into 86 projects distributed in all of the 15 barangays of the municipality. And in Bombon, I was able to bring in 126 million worth of projects divided into 60 projects distributed in all of the 8 barangays of the municipality. I did not include in this report the projects that I was able to bring into Gainsa and Milaor when they were still part of the district, and I did not also mention anymore the projects that I was able to bring in when I was governor of the province of Camarines Sur. That is the first phase of my report. The second are what are the laws, what are the bills that became laws that I principally sponsored. When I say I principally sponsored, I am number 1 in the list of the sponsors. I am the originator and the principal author of the bill. These are the following, and I may do so quickly. Republic Act 9717, an act establishing the Central Bicol State University of Agriculture. Ako po ang nag-convert kayan into university. The second is Republic Act 10231, an act establishing the Bicol State College of Applied Sciences and Technology, otherwise known as BISCAS. The third is I was the author of Republic Act 10157, an act institutionalizing the kindergarten education into the basic education system. Kadto po mayong kindergarten in the basic education system. Ang mga kaakiyang kadto nag-aada lang sa daycare. Now it's mandatory with its own budget, with its own principal and teachers. The next one is I was the one who created the Computer Science High School of Bicolandia in Pili. The second is that I was able to establish the Republic Act 9448, the Bicol High School for the Arts and Culture. And then Republic Act 9621, establishing the Camarines Sur National Agro-Industrial High School. And then I was able to convert. Before, there were many high schools that were only annexed or attached to mother high schools. I was able to separate them to become independent national high schools. I refer specifically to Bagong Sirang National High School, to Cupayo National High School, to West Coast National High School, to Anawan National High School in Ocampo, to the San Jose Pili National High School, and to the Tinago National High School in Naga City. Those are my educational principally sponsored bills. In agriculture, I was able to establish at the Republic Act 9459 an oyster, mussel, crab, prawn, and shrimp farm in the municipality of Calabanga in the province. And then Republic Act 9471 to establish Aquatic Research and Technology Center in the province of Camarines Sur. And then Republic Act 10624, providing for the construction of a fish port in Barangay Sabang, Municipality of Calabanga. On energy, I was the principal author of Republic Act 9513, an act promoting the development, utilization, and commercialization of renewable energy resources and for other purposes. This established the use of solar energy, wind power, biomass, geothermal, and hydropower. Now, on the environment and natural resources, Republic Act 10176, I was the principal author of an act reviving the observance of Arbor Day by authorizing the local government units the responsibilities for celebrating the day for tree planting as an annual event.
On finance, I was able to principally author an act establishing the Credit Information System. I was also the author of an amendment to the Internal Revenue Code requiring that widows and widowers shall be entitled to a deductible allowance similar to a married person. In the same manner, I was also able to sponsor a bill requiring that single parents for tax purposes should be entitled to a deductible allowance at the rate of 32,000 per person. On local government units, I was able to amend at the Republic Act 9640 the local government code on the imposition of the amusement taxes for theaters. I was able to reduce that to 10% in order to have a differentiation between Philippine-made films and imported films. The imported films remain at 20%, while locally made produced films at 10% only. I was also the principal author of Republic Act 9716, creating a new congressional district by reapportioning the districts of the original District 1 and 2 and creating a new District 2. I am also the principal sponsor of Republic Act 9707, changing the name of Libuton Street in the city of Naga to MT Villanueva Avenue. This is where the Naga Foundation College is located. Now, on public works, I have several years converting a total road network into a national circumferential road. There are too many barangays included here. I will not mention them anymore. Now, finally, of the principally authored bills that became law, I was able to declare May 27 of every year a special non-working public holiday in the province of Camarines Sur and in the cities of Naga and Iriga in commemoration of its annual foundation anniversary. This is now what is known as the Kaogma Festival, where annually the province celebrates its foundation day. Thereafter, many municipalities followed, and they are also celebrating their respective foundation days. Now, I have many other bills, but I will not pursue them here anymore. I also have co-authored bills consisting of 25 bills, but they are too long to be able to explain them to you because of the time limitation. But let me now proceed, having stated all my bills, to a statement. I reviewed the legislative record of Representative Gabriel H. Bordado, who is here. And it is my finding that no bill, whether of local or national application, filed by Representative Bordado as principal sponsor was ever approved or enacted into law. There is absolutely none. He claims not as a principal author, but a co-author only of bills. I cite this because this will give you an opportunity to state his own remarks later on. Now, what I'm saying is that while he claims to be the author, co-author of bills, but he has not shown that he is a principal author of any bill that has been approved, but he has become a co-author only of many bills. Now, these are the bills that he mentioned to be a principal author. Okay, RA 10931, an act promoting universal access to quality tertiary education by providing free tuition and other school fees in state colleges and universities. I discovered that the origin of this bill is House Bill 05633, which was filed
in 2017 was enacted into law. Representative Bordado, who claims to be a co-author of the bill enacted on the law, does not appear in the list of 72 members of the House of Representatives stated in the congressional records as author or co-authors of the bill. Thus, the claim of Representative Bordado on this bill that became law is without any factual or legal basis. On Republic Act 11223, an act instituting universal health care for all Filipinos, this bill was filed as House Bill 05784 with Angelina Tan and Harry Roque as principal authors. In a long list of co-authors, Representative Bordado was listed as number 107 as co-author. And then Republic Act 11054, an act providing for the organic law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. The principal author of the House bill with Senate counterpart was Representative Pantaleon Alvarez. Representative Bordado is listed as number 87 as co-author. I can go on and on, but I just wanted to demonstrate that the congressman has absolutely no author of principal character that has been approved into law. An act providing for the free irrigation service. My comment is this: the principal author of this bill with Senate counterpart was Representative Jose T. Panganiban Jr. Representative Bordado is listed as number 72 as co-author. So I will go on and on, but I will stop here now. Later, when we make a reply, we will consider this. Let me now go to my third part of my presentation. This is the proposed new legislation and improvement of the implementation and enforcement of existing legislation, either by amendment or by administrative clarification. Let me start by proposing special institutional reforms that we need because of growing complexities of our development requirement. Number one, I will introduce legislation when I go back to Congress to convert the Metro Naga Development Council, which was created by executive order, into a legislative charter to be called the Metro Naga Development Authority, with a management of highly professional and technical people reporting the boards of directors composed of mayors within the metropolitan area, with annual appropriations to be provided by the national government. Presently, there is absolutely no funding going into this so-called council. That is why I am converting it into an authority. The next is I will introduce legislation to establish the Bicol River Development Authority in order that we can clean up the river, provide revetments, a road along the river banks, enable the water to have equality for fishing, for swimming, and for recreation, so that the areas along the river banks could be developed into tourist attractions. The next is I will introduce legislation creating a special economic zone within the 3rd District in order that we can generate employment, self-employment, and assist in ensuring that we have an agro-industrial and industrial or commercial factories in our district. The third is I will introduce an integrated waste management system owned and operated by the participating local government units within the district, but such integrated plan shall be mandated by law, because right now no one
is cooperating with the waste management plan. That is why they are all in violation of the law. I will also introduce a revitalized transport plan to develop a modern railway, airport, seaport, and river navigation. And I shall develop a revitalized tourism development plan to be implemented either by legislation and or by administrative action. On education, these are the bills that I will introduce. The government has already given free tuition and other fees in state colleges and universities. The time has come that in order that private education shall be complementary to public education, that we should increase the subsidy, the government assistance to private education in the following areas. Government assistance to students. Presently, the subsidy of government to private education students is only 16 billion. 1,100,000 applied for a grant of anywhere from 40 to 60% to 60,000 as scholarship, but only 300,000 qualified. When I return to Congress, I will treble the subsidy of government to private education. Government has the responsibility and obligation not only to support public education, but also private education. Now, the K-12 program, it has been operated for several years. There are graduates, but we now have to review its effectiveness in terms of the curriculum, the facilities provided, the textbooks and the equipment in kindergarten, grade 7, and senior high school. The ability of the students also to gain jobs after graduating from senior high is very low. Therefore, the effectiveness of it is still questionable. But we must continue with it by upgrading it, by ensuring a better courses to learn. I propose also to amend the Special Education Fund under the Local Government Code. The Education Fund, as presently constituted, allows local government units to their education board to use the funds as proceeds for operation and maintenance of public schools, construction and repair of school buildings, purchase of books and periodicals, educational research, and sports development. That is a very limited, restricted use of the Special Education Fund. I shall amend it to ensure that the Special Education Fund could be used to acquire computers, school equipment such as sound system, projectors, photocopiers, television, teaching aids for teachers, special training for students and teachers, financial support to attendance in seminars, workshops, and conferences. They should also be used to acquire kitchen equipment for school programs like the school feeding program and the other activities of the school, for landscaping and fencing of the school grounds, and we shall retain the use for sports development but add use of it for art and cultural development. Now, these are the additional uses of the Special Education Fund that I advocate. I will also propose a law prescribing a required minimum knowledge and competences for every curricular subject in every grade and year level in basic education in all elementary and secondary schools. Then I would propose to revise, improve, and expand the alternative learning system to ensure that they will also include textbook courses, and also we should have special building facilities, equipment for the physically handicapped or with disability. You cannot mix them with normal children
they have to be treated, attended to properly. Now, I shall also amend the charter of the Central Bicol State University of Agriculture to expand it with the College of Aquaculture and Fisheries. And when I return to Congress, it is my intention to convert BISCAS into the Asian University of Science and Technology. On agriculture, I shall introduce legislation to create a Department of Aquaculture and Fisheries, separating such department from the Department of Agriculture that shall only concentrate on land agriculture. I shall also establish the Philippine Moringa Center to develop the malunggay as a specialty crop, and also a center for the bambus setum for bambus, and a water hyacinth or water lily to be a special attention in order that we can generate livelihood out of it. On health, I shall Time's increase... up. Thank you so much, Mr. Luis Villafuerte. Okay. Pagirumdum lang po sa audience, magdangog po, di gaya magpararibok. Our second speaker, pakicheck po kang mic. Hello, hello. Okay. Member of the 12th Congress, representative of the then 2nd District of Camarines Sur from 2001 to 2004, Sulpicio Cho Rocco. Pagtunggaan po sa mga pag-iriba ko digdim, Congressman Louie, nakakamatua sa kuya. Congressman Gabi, nakakanguhod sa kuya. Sa kabus po, Diyos maray na hapon. Ang tema po kang pag-uurlayan ta, ang primero, mapabista ko ng kadikit, dakol digding dahil nakakagirundum sa kuya. Haluin na akong naging servidor kan sa gobyerno ng Pilipinas. Ang pangdua po, gusto kong may explicar sa inyo kung ano ang dapat pagbasehan, kung paano ang pagpili, paano ang pagpili sa Mayo 13 kan mga congressmen. Ang pangtulo, gusto ko pong magpag-urulayan ang mga problema na pinag-aatubang kan distrito na pwede tang mahanapan ng solusyon. Primero po, magpabisto ng kadikit. Sa mga nguhod, ako nag-mayor na Kanaga kan 1998 about 2001. Halipot lang na panahon. Kan 2001 abot sa 2004, ako po naging congressman kan segundo distrito kan Camarines Sur. Anday po nindo aram, siguro mayormente digdida nag-aaram, kung ano si trabaho ni Cho Rocco bago naging mayor. Ako po kaya biglang nagbutwa digdida sa Siyudad Canaga, mayo nakakabisto sa kuya, mayo nakakagirundum kan lawgon ko, tamayo ako digdisa naga kan magdalagan ko ni mayor. Haloy ko akong maray sa gobyerno kan Amerika. Duman sa pinag-aapod na United States Agency for International Development. Ako po si pinakahalangkaw na Pilipinong opisyal duman, ang sa kuyang trabaho duman, magdisenyo at mag-implementar ng mga programa sa kauswagan. Magpompo sa apari, abot sa hulo, UC covered na area ko. Ako po pinagapara ulit-ulit ko, ta ako ang pinakahalipot nagserbe digdi sa gobyerno kan Amerika o sa gobyerno kan Pilipinas o sa Siyudad Canaga. 3 taon lang ako nagserbe as mayor, 3 taon lang ako nagserbe as congressman. Dakol po nagahapot, ano nga Cho Rocco? May nahaman ka man nga. May nahaman kami nga sa halipot na pagserbi mo bilang servidor kan segundo distrito, asin kan ika-mayor. Ang simbago po dyan, iyo, kuni ka mahigos. Ako kaya mahigos. Ano kaya ang trabaho kan sarong mayor, anong trabaho kan sarong congressman? Ako po, ilaladlad ko digdi kung ano ang pinaghihiling kong base kang pagpili dindo. Ano tong tulong trabaho kang congressman? Ang primero po, nadamog dindo si Kong Louie, pinagladlad niya, legislative. Kadakul-dakul ng mga lay na pinag-aturulod. Ako po, halipot lang nagserve bilang congressman,
sa legislative portion kayan, kabus man na congressman po nagpapartisipar dyan. Whether or not naging main author ka, whether or not naging co-author ka lang, nakakabali ka po sa mga debate. Aral daw, Lunes, Martes, Miyerkules, ang sarong congressman po, nagtatauning panahon pagdiskutir, as in pagdiskusyon, ng mga proponidong mga bills. So, gabos po kami may partisipasyon dyan. Whether or not kapalusot ka ng bill, naging lay, is another matter. Ako po, nauugma, sa tulong taon kong pagsirbi bilang congressman, may sarong importantehon na maray na lay na naging akong saro sa mga main authors. Iyang pinag-aapod na National Service Training Program. Ano po yan, lay na yan? Iubagayan sinaghali na maging mandatory ang ROTC, ginibong community service para sa tuyang mga estudyante na nag-aaral sa kuleyo. Ano po ito pinaglakaw ko kay Riba, ang ibang mga congressmen na makonvertir yan into bako ng obligatory ang pag-ROTC. Nahiling ko po kan panahon na ito. Ang sa tuyang mga kaakian, nasisibot magbarakal ng mga uniforme, nagbabarakal ng mga butas, Sara Sabado o Doro Domingo, mayong ibang ginibo, nagpapapairitom, sige-sige ang mararcha, dahil man natatawan ng tul-tul na training sa military. Ang daradarang mga badil-badil, mga balak. Nganya ko, siguro dahil na napapanahon ini, dapat siguro i-convertir yan to something that can be useful sa mga kaakian. Yun na yan, ang National Service Training Program. Ang panglawa pong lane na ilusot ko, nauugma akong i-announce si Grisendo, ang pag-convertir ka naga, paghahali duman sa pagselebrar ta, kan Charter Day ng Disyembre, ikinaag sa tamang aldaw, June 18. Dati po kaya kan ako mayor, nag-celebrar kami kan kaaldawan kanaga, December 15 garuto, nganya ko ang tamang aldaw kayan, gibuhon June 18, and ginibong bakasyon niya sulit kanaga. So yan po, ako sasabihin ko sa Indo, gabos na congressman, gabos dyan imbulto sa pagharaman kan lay. Ang pinaka-importanting lay nga sa pagtubod ko, yan general appropriations sa aking budget, and gabos kami dyan imbulto. So, paagihon ka na po yan. Ang pangduang trabaho po kang congressman, importantehon sa Indo. Kamo ang naapektuhan, ang kadaklan na naapektuhan. Ano itong pangduang trabaho kang congressman? Ang sarong congressman, kam panahon mi, dahil kuwarang po ngunyan, ang paadmas nakulanan, kam panahon mi, ang sarong congressman nakaka-resibe ng 50 million pesos ng hard infrastructure funds. Ano po ang gustong sabihin kan hard infrastructure funds? Iyan po ang pinagkukuanan kan fondo na pangtuglok ng mga tulay, mga tinampo, school buildings. Diyan po pinagkukua, itong gagamiton sa distrito mo. Pinaka-menos na po yan. Kung ikaw matibay-tibay, mahigos-higos ka pa, may makakasungkit ka pa. Duman sa mga iba pang pwedeng pagkuanan ng fondo. Pero minimum, kami kayo may 50 million pesos ng hard infrastructure funds. Iyan po, magagamit sa naman ng tultol kung ang sarong congressman regular na nagkukonsulta sa distrito. Kung dahil nagkukonsulta po ang sarong congressman, paano niya maaaraman? Paano niya maaaraman ang mga pangangaipo kan mga barangay? Paano niya maaaraman ang mga pangangaipo kan sa iyang banwaan? Si Choroko po kadto, tulong aldaw, nagtatrabaho, pagyahimo kan mga lay, pagdiriskutir duman sa Kongreso, Lunes, Martes, Miyerkules. Pero pagabot po ng Webes, religiously, nag-uuli ako digdi. Religiously, nagbibisita sa distrito. Tano to? Kaipuhan kong maaraman, kaipuhan maintindihan ang mga pangangaipo kan distrito. Kaipuhan kong maintindihan ang mga pangangaipo kan mga barangay. Pag abot ko po digdi, binibisita ko sa rusaruan mga mayor. Yaon po dyan si Ruben Medroso, dating mayor kang Calabanga. Iyo po yan ang katandem ko kayo. Si Mayor Tambong Galonta, si Mayor Salino naman sa Ocampo. Pag-aabot ko po digdi, nililibot ko yan, gabos na yan. Regularly, siri-simana. Because very important sa sakuya, makakuha ko ng feedback kung saan na mga problema ang resolusyonan kan sarong congressman. Yan po,
importante ho na trabaho kang congressman. And tultul na pagkonsulta, nagkakaigwaman po yan yung tultul na resulta sa mga proyekto. Ako po, pinag-uulit ko, 3 taon lang ako nagserve bilang congressman. Pero dahil ako nakapagkonsulta ng tultul, may tultul man na resulta. Saro-saroon ta po, digdi sa syudad Canaga, kan mayor pa na nga ni ako, pinag-iisip ko na ang magiging mga problemang nagdadangadang manungod sa traffic congestion. Kanya ko, siguro pag-isipan ta, kaya po pagplanuhon, kaya po mag-long-term planning ka, ano ang nagdadangadang ng mga problema sa Naga sa maaabot ng mga taon, 10 years, 15 years from now. Pinag-conceptualize ko po sa isip ko kaito, yan circumferential road. Kanya ko, kaipuhan igwang tinampo na magagamit sa palibot ng Naga na makakapagian sa traffic congestion na nagdadangadang. Pagpuumpo naman, ang sarong importanteng pinag-iisipan kong maging parte kan circumferential road na yan pong Almeda Highway. Dinulog ako kang pamilya kan Almeda, kaibanan kaito si Sid Consuni na Chief Executive Officer kan DMCI, pinakiulayan ako. Nga magsakay ka nga sa helicopter, hilingon ta nga surroundings ka Naga, hilingon ta nga kung paano kayo makatabang sa imo. And ang pinag-officer ninda, kami nga ang magastos kan dakulang highway na yan, tabangan mo lang nga kami sa paghanap kung saan maagi. Ika nga ang mag-decision mayor. Pinag-presenter sa kuya, tama nga niya ako ang ideya. Dapat may kaigwa dyan ng parte ka itong pinag-iisip kong circumferential road. Sinakay ako sa helicopter, naglibot po kami digdi. Pagkatapos, itinuglo ko sa india digdi paagihon, tatabangan ta ko maghanap ng right of way duman sa daga na bako nindo. Iyon po ayan ang resulta, iyan Almeda Highway. Parte yan. Kaipuhan man po digdi sa ibong na ini, iyan pinag-ihiling kung dapat nalusutan kung fiesta, grabing maraming traffic congestion dyan. Pag todos Los Santos, grabing maraming traffic congestion dyan. Another big ticket project, yan pong Matiway Road and Bridge. Luman po sa nag-i-install San Felipe, dati yan Mayo. Pinagibo ko yan, tangarig maging parte kan pinag-iisip kong circumferential road around Naga. Digdi po sa may Kiburak to Abella, yan po pinagsimintuta yan. Pero ang pinakadakulang proyekto ni Chorroco po na nakakumpleto kayan, kan pinagpresentar ko kaito sa NEDA, ang ideya na dapat gibuhon ang sarong dakulang tulay dyan sa may Babolo to Sabang. Takan mayor po ako, nagdara ako ng feasibility study sa NEDA, nga ako kaipuan taning gibuhon, dahil nga ako habo ko ng maulit na itong pagkagaba kan tulay kan Mabolo, mapundo ang traffic di haling Manila pasiri sa Mindanao, haling Mindanao pasiri sa Manila. Kaya po niya ko dahil na maulit yan. Ipresentar ko ang ideya, inako kan NEDA, ngunyan, igwanang Mabolo Bypass Bridge. Dakul pa po yan yung mga proyekto. Pinag-iisip ko lang, ang nagdadangadag na problema, iyan ang saguyang development orientation. Ano ang mga potential, mga problemang dapat resolusyonan? Diyan po sa pili. Iyan diversion road na yan dyan. Magpondig na San Agustin, pasiring duman sa Anayan. Si Isay po ang nagpasimento kayan, road opening yan ni Senador Raul Roco. Pero nawalat po yan, rough road. Si Isay ang nagpasimento kayan. Si Cho Roco po. Dakul po yan. Dahil ko na pagkaparaulit-ulitong, kung di ang ideya kaya, ang pinagpipresentar ko sa Indo, na dapat ang sarong congressman, bako sa nang lay ang pinag-iisip, kundi hilingon ang future problems, i-expect ang mga future problems, i-anticipar ang mga future problems, and i-lay down mo ang foundation sa tultul na solusyon. Arog po kayo sa Chorroco, regular ang konsultasyon, very important yan sa sarong congressman. Kung dae ka nagigibo po kayan, kung mayo ka digdi, regular, you are remiss in your duties. Nagkukulang ka sa imong distrito, taday mo aram ang mga problema kan distrito mo. Ang pagtulog pong trabaho kang congressman, siring kani. Taon-taon, ang sarong congressman po, nakaka-resibe, kan panahon miniham, ning 30 million pesos of soft funds, malumoy ang fundo. Ano ta malumoy? Yan po kaya maski sa inmi pwedeng gamiton kayo ito. Very open, very wide ang sumuyang discretion kung sa inmi gamiton, yan soft fund na yan. Bad mo yan, bad, mas nakulan na. Pero sa muya kayo ito, 30 milyones po yan.
Paano yan dapat gamiton? Ako ang pagtubod ko, yung kwartang yan dapat gamiton for constituency service. Pangtulong trabaho po ng sarong congressman. Anong gusto ko sabihin? Ikaw nagsabi sa kuya kitong congressman na kung gusto mong yung ikiton niya ang kwartang yan, kaya. Pero nga ko, not my cup of tea. Nga ko, hanapan ko ng tultul na gamit yan sa Sakuyang Distrito. Anong giniribo ko po dyan? 5 milyon diniposito ko sa BMC. 5 milyon duman sa Philippine General Hospital. 5 milyon may sarupang dakulang hospital sa Manila. Pagkatapos, ang mga saralit na mga banwaan, si Darakulang Banwaan, pinagdirepositohan ko po. Naga, may 3 milyon ang pagkagirundum ko. Kalabanga, 2 milyon. Si Mayor Duman, sa Pili, 2 milyon man. Si mga saralit mga banwaan, saro o menos pa. Paano nagagamit yan sa kuya mga constituentes? Ika po, pag may naghilang dyan sa pamilya mo, anong nangyayari? Dahil man ito pinagandaan. Anong nangyayari sa pamilya? Bunggo digdi, bunggo duman. Dulo kay kapitan, dulo kay mayor, naghahanap ng fondong pantabang. Ako mati-matian ko po yan. Araal daw mo niyan, kadakul-dakul nangangaipo sa salud. Sa pangangaipo sa salud. Nganya ko, ako si solusyon ko kayang kadto, itong pinagliposito kong kwarta dyan sa BMC. Kung magdiyan ka sa BMC, naghahanap ka ng tabang, mayo ka nga sufisyenteng fondo, anong ginigibo? Tinutog naman sa opisina ko, dalaga na nga kitsuro ko. Tayo ko nga duman pinagliposito, pero kaya po niya mapirmahan lang yan sa request. Minsan mayo po ako kadto, ang kaugmahan ko na maski pirmahan kan sekretaryo ko dyan sa harong kadto, ang request, ino-honor kang BMC, tayo akong deposito. Binabalik ko ang kwarta ka na tao, sa tao, tahali man yung sa indong buwis. Ako may mga ehemplo po ako kayan. Dakol akong ehemplo. May saro. Arog kayo niya ulo ko sa binanuan ng Grande kang Kalabanga. Lalaki nagdulog sa kuya, nagtataram ako sa stage, inabrasa ako. Congressman Rocco, mapasalamat niya ako. Dahil ko nangani girondom ang nalawgon. Pagkatapos na nagpabisto, ako po ngayon si Efren Orlina. Pwede nindong checkon ang pangaran na yan. Ako po ngayon mapasalamat sa imo takan April 16, 2004. Mayong-mayo nga si pamilya mi. Nangangaipo nga ko, ang agum ko nga maakion, dinulo ko nga sa BMC, itinugdo nga ako dyan sa opisina mo. Pinirma niya kang sekretaryo mo. Pagbalik ko nga, nakaabot lang nga na ako sa security guard, dinara ko nga itong request, insigida nga, dinara sa delivery room si agum ko. Kambal nga si Aki, may daradari sa birth certificate. Uyang nga digdi, ang duwa kong Aki, mapasalamat nga sa imo. 15 anyos na nga ngunyan. Yan po, mga ehemplo lang kung paano nagagamit ang softpan kang congressman. Ayan, pagtubod ko. Ang pagtubod ko, iyan ang tulong klaseng trabaho na dapat hanapon sa sarong congressman na nagserbi na. Ugma ko na, parariyo na kami nakapagserbi. Ugma kong maray, nangarig mabasehan dyan, dyan sa tulong criteria yan kung paano ang pagpili sa Samoya. Ako po, ako ang may pinakahalipot na panahon na magserbi sa gobyerno, whether sa local government or whether sa national government, among the three of us. Tahaloy po akong maray sa gobyerno ng Amerika. Pero dumang kuman, nanodan ang developmental orientation na pinagdadara ko sa trabaho ko. Ang pantulong parte po kan sa kuyang gustong may presentar. Adalang ta po ngunyan kung ano talaga ang mga problema na nagdadangadang sa distrito. Ang distrito ko kaya may porsyon na medyo napabayaan. Igwamang porsyon na mas karakaskas ang development tayo yung inaagihan kan mga plano ngunyan kang gobyerno, yung pinag-aagihan kan mga tinampo, mga bus, mga ining side kong ini Naga, Pili, maray ang kamugtakan. Magiging mas maray pa yan ang Quezon Bicol Road, digdi mag-aagi. Yang bagong pinagpoproponir na pag-revise kan sa tuyang PNR, dyan maagi. So dakula po ang benefisyong maabot sa gilid na inikan sa kuyang distrito. Ang kahirak-hirak po, ining parteng hali digdi sa may Kanaaman, Pasiring sa Kalabanga, iyo ang nawalat kan development. Ano po nangyari yan? Ano nangyari yan? Nangyari po yan, aram nindo ang Kalabanga area yan, ang tinampo Pasiring dyan, dating pinag-aagihan kan biyahe pa Manila.
Dahil po kay itong panahon na ito, dyan nag-aagi, marayray ang ekonomiya dyan. Kundi kang ginibo ining South Road na iniyo, nawara, nagbaba ang ekonomiya, kan mga banuaan na yaon po sa gilid na ini. Magpun dyan sa Magaraw, Kanaman, Bumbon, Kalabanga. Kan mawara po itong biyahe dyan pa Manila, then luway-luway, nag-deteriorate. Dahil makakumpit, digdi sa Arugang Pili. Mahiling doon investors na galaog dyan, grabing marian. Ano ang pinagpapropose po ni Choroco, tangarig masimbagan niya na Arugan na problema? Ang pinagpapropose ko po, ibalik ang biyahe pa Manila ang mag-aagi dyan. Pero dakulang kwartang kakaipuhanon, ang pinagpapropose ko, dapat gibuhon ang tulay na magbabalyo haling balunggay pasiring sa Kabusaw. Ibalik itong biyaheng ito. Kung maibalik po yan, ang ekonomiya, easily, ang ekonomiya kan mga lugar kong iyan, marayray. Tamang infrastruktura sa tamang lugar, sa nahiling ko, kan ako nasa sa gobyerno kan Amerika, minsan sa inapartikan kinaban, tamang infrastruktura, tamang lugar, ang combination na yan, na-generate ng developmental growth. For example, yan Tara, pinagluluwasan ka na tinampong Andaya to Quirino Highway. Kaya ito po, tuninong na maray na lugar ang Barangay Tara. Pero kan mag-iibo yan na tinampong yan dyan, anong nangyari? Ang growth niya sa Tara, iyon ang magiging sentro kan si Pokot. Dakol po nang nangyaring araw kaya. Ining Almeda Highway, yan kauumahan po yan kito. Tamang infrastruktura sa tamang lugar, ang development po dyan, grabe na. Duman sa Anayan to San Agustin, Diversion Road sa Pili, tamang infrastruktura sa tamang lugar, nag-generate ng growth. Yan po ang pinagpoproponer ni Choroco na solusyon. Hanapan ng tamang infrastruktura sa tamang lugar, bilog ang pagtubod ko. Bako sa ng Kalabanga ang masisirbihan, bako sa ng Kabusaw ang masisirbihan, kundi ang tourism industry sa gilid na ini, sa eastern side kan sa kuyang distrito, iyo ang mabubuhay. Yan po, mangyayari, taiyan makakasuno duman sa plano kan sa tuyang presidente. Mayo ng ibang sinabi ang sa tuyang presidente, build, build, build. Gusto niyang matawan ng dakulang investment sa infrastruktura ang bilog na Pilipinas. Mapakaray ang infrastruktura ng Pilipinas sa paagi kan sa iyang programang build, build, build. Ang pinagasabi ba, abot 8 trillion ang gagastuson, abot sa katapusan kan sa yung termino. Nganya ko, approve sarantan araw ka na presidente ko niyan. Nanungod, ako kinaulay ni presidente kan pag-urulay mi, magdalagan kayo congressman. Siguro ining congressman na ini, ta kinaulay ni Presidente Duterte magdalagan, ba't ganyan ako pag-abot kang panahon, makadulog man ako, mahagad taman. Yan tulay na importantew naman ay sa development kan sa kuyang distrito, duman sa mga banwaan na nawawala. Yan po si Choroco. Ako din na magkaprapahaloy, tatawang ko sinta nga dakol-dakol pang oras. Mapasalamat na po ako sa indong pagdangog digdi. Lugod, husgaran nindo kami, dyan sa tulong area nga. Anihinot, sa paggibo ng lay, gabus man po kami nagigibo kayan. Minsan dahil ka nakapalusot ng lay, basta kabali ka duman sa pagtrabaho, may partisipasyon ka na sa paggibo ng lay. Ang pangluwa, kay puhan may tultul kang alokasyon kan sa imong fondo na pinagkataw. Tagdakulaon po ang pinagapaagi sa muya. Dahil manaagyan sa bulsami, kundi kami ang nag-aalokar kayan, kung saan gagamiton, kung saan ay parte kang distrito gagamiton. Yan pong pag-alukar na yan, magigibos na naman ng tultol kung regular kang nagkukonsulta sa imong distrito. Yan po, ang pangtulo, ang paggamit ng tultol kan soft funds, dapat maibalik mo sa tao ang araw ka na fondo. Kaya po magamit kang tao sa constituency service. Dahil na po magkapahaloy, pasalamat giraray, Ferdinand, sa okasyon na tinaumon sa muya, sa mga tao po nagdaramog din, nagtsaragang magdaramog sa muya, Diyos maray na hapon. Diyos mabalos po, Sir Sulpicio Roco. Ang masunod na tagapagtaram, ang incumbent congressman kan 3rd District, miyembro kan 17th Congress, 2016 to 2019, Gabriel Bordado Jr. Thank you. Matukaw ako
ianda ang pig-urulayan sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na pwedeng magamit kaning tukawan. Maray na hapon po sa Gabos. Pig-acknowledge na po si mga guest na po digdiyo dahil ako palawig pa kan acknowledgement. Nagpapasalamat lang po ako sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry ta ginibo po niyo. Araw kaniyo pong diripon, araw po kaniyong forum, tanganing maaraman kan publiko, kan mga constituents ta sa 3rd District, kan Camarines Sur, kung ano po talaga ang record me sa public service. Gusto ko man pong pasalamatan ang SM City na nagtao po kang lugar ning venue kaniyo pong forum. Subago po big sabi kan sa tuya pong presidente si Ferdinand Sia ng Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na ako po nagpuon digdi po sa siyudad ng Naga. Almost 28 years po ako digdiyo sa siyudad ng Naga. Naging secretary to the mayor ako. Kinuha po ako ni Mayor Jesse Robredo. Naging acting city administrator. Pagkatapos po, namayo po ako kang Public Information Office kang gobyerno lokal kang Naga. Kang 1995, nailihir po ako bilang councilor. And siyam na taon po niyo, 3 consecutive terms as councilor of Naga City, as in, kadakol po kitang nakibo bilang konsyal kang siyudad ng Naga. Yaon po dyan, sa tabang kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, ang paghaman kang inaapod na Naga City Investment Code. Dakulaon pong maray na bagayan para sa siyudad. Diyan po bigibo ang Naga City Investment Board. Diyan man nagkrear ng mga lugar kung saan kita mapadalagan kan pag-uswag. Kaya nga ni, yaon po niyong Central Business District 2. Sarok po niyo sa 8 na lugar na pigpangararan po duman sa nasabi ng Naga City Investment Code. Dakula pong tabang na maray ang pigtao kang nagkakapirang miyembro kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Siring man, ansa indo pong lingkod ang naging principal author kang Productivity Improvement Program na iyo po ang sinasabing mother of all the award-winning programs sa siyudad ng Naga. Iyan pong PIP. Diyan na pong nagsurway, nagralaog, nagburutwa ang mga kadakol-dakol na mga projects and programs na tinawan po ng maninigong awards kang DILG, kang Asian Institute of Management, asin kan iba pang darakulang institution digdi po sa satuyang nasyon. Kang 2004, nailhir po ako bilang Vice Mayor kang Naga. Pinili po ako ni Mayor Jesse Robredo na mag-Vice Mayor sa iya. Nagtukaw po ako ng 2 termino. And pag 2010, Vice Mayor naman po kinaray ako kay Mayor John Bongat. So in other words, I became the Vice Mayor of Naga for 3 consecutive terms. In 2013, pinili po ako kang Liberal Party. Nagpun pa nga ni 2012 na magdalagan po bilang congressman. Alagad, may nangyari pong dakulao na trahedya. Nag-crash si eroplano po ni Secretary, as in dating alkalde kang siyudad ng Naga, si Mayor Jesse Robredo, as in nagkaigwa kami ng panibagong dalagan kang kaisipan sa politika. Hinagad ko po kang 2013 na ang magdalagan na lang bilang congressman, mayong iba kundi ang sa iyang byuda, si Attorney Lenny Herona Robredo. So, after that tragedy, nagkaigwa po ng pagbabago sa dalagan kang samuyang political configuration, and
nag-andam po ako na i-give up ang posisyon na magdalagan bilang congressman kang 3rd District. Inako man po niyo ni Attorney Leni Robredo asin siya po ang naging opisyal na kandidato bilang congresswoman kang Liberal Party. Alagad kan 2016, ako po pinakiulayan giraray. Bako nga ning 2016, as early as 2015, kinaulay po giraray ako sa pangingenot mangyaray po kang grupo kang Liberal Party, asin sa paagi po ni dating Congresswoman Leni Robredo, na dumalagan ako as congressman kang 3rd District. Dahil si Congresswoman Leni Robredo pinapadalagan as Vice President of the Republic of the Philippines. Pag-isipan ko po ito and nag-decide po akong dumalagan bilang congressman kang 3rd District kang Camarines Sur kang 2015 asin ang eleksyon nangyari 2016. So yan po ang brief backgrounder pag-abot po sa kuya pong pigdurumanan ng mga posisyon. Tuminukaw po ako sa Kongreso 2016. 234 po kabos ang session days. Mayo po kitang absence dyan. Sa 234 session days, pinirit ko po na atindiran ang gabos na regular sessions. Tangani pong maaraman ko kung ano po ang nangyayari sa laog kang Kongreso. Siring man po sa laog kang 234 days, yan, pigsabi ko po digdiyo sa sakuyang flyer na nakagibo kita ning mga ordinansa, ning mga bills. Nag-file kita ning bills digdi po sa Kongreso as author or co-author. Sinasabi po ni dating Congressman Luis Villapuerte na mayo po dako sa listahan kan ining inaapod na universal access to quality tertiary education or ining libreng matrikula sa kuleyo. Di ko po aram kung saan nag-research si Cho Luis. Tamalinaw po yan, duman sa piglaog na final house version na pigpadara po sa Senado kang kabali po ang pangaran na bordado. Di ko po aram kung saan nag-research si Cho Luis. Baka nakaralaygay si pagbasa niya, dahil niya po nahiling na si bordado co-author po kang nasabi ng importanteng maray na act na ginigibo ng libre ang tuition sa tuya pong mga state universities and colleges. Bako pong masakit, bako pong madali ako aakuon ko. Bako pong madali na magpaluwas ning bills. Bako pong madali na magpaluwas ning laws. Dapat makipag-interact ka sa mga pag-iriba mo, 292 members kang Kongreso, masakiton pong maray. Maray na lang si Cho Luis na nagpun siya 1978. 1978 ba kasi sabi kan sa tuyang President kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. 1978, di ko aram, garo dahil pa ko, katatapos ko man lang garo sa kuleyo, o ngunyan, piranang taon ang nakalihis, kaya ako, yaon man sa kuyang pagrespeto sa iya, na kadakol siya man na ginibo. Pero nakaaging panahon na po ito. Lumipas na. Panahon naman ngunyan kan iba. Panahon naman po kan sa tuyang paninindugan na tumukaw bilang congressman kang 3rd District kang Camarines Sur. As in, malinaw po yan na dahil ko po pinabayaan ang sakuyang trabaho. Ginibo ko po ang gabos na medyos, tanganing panindugan ko ang pagrepresentar kang 3rd District kan Camarines Sur. Sabi ko sa Indosubago na nag-abot sa 210 bills ang sa tuyang pig-file as author or co-author
Ako din man po ako nagsasabi na permi kang ma-principal author yan, tamasakiton pong maray, ang pagbalik-balik, pakikiulay sa mga pag-iriba mo, sa pagpapaluwas kang mga bills mong iyan, and ang co-author ko po, ang principal author ko pong bill, ini pong manunungod sa Mount Isarog. Ini pong linig kang Mount Isarog, paggibo kaniyo as a protected area na tuminabang po ang Metro Naga Water District. Alagad, as principal author kang nasabi ng bill, ang problema, taigwapong pigibong garo comprehensive bill ang sarokong kaibanan sa Kongreso. And ngani pong madali nang makapasar ang nasabing bill, nag-iba na lang po ako sa iya. Itong Mount Isarog bill na ito, ibami duman sa grupo kan saropang congressman na nag-file man po ng bill, alagad covered po ang gabos na mga major mountains digdiyo sa Pilipinas, kaibanan na po ang Mount Isarog. And this was approved by the House of Representatives. It was approved in the Senate as in nagibong na pong expanded National Protected Areas System Act. Nakaiba na po dyan ang Bukid Isarog. Sarop pa pong principal author ako, nasa kuya pong piglalauman na magiging lay, ini pong pagpalawig, pag-institutionalize, paggibo na as part ng General Appropriations Act kang 4Ps. Ini pong pigaapod ng 4Ps na napoprotektahan po na tawanan ang kinapobrehan. The poorest of the poor, iyo po ang nakikinabang dyan. The poorest of the poor, iyo po ang natawanan ng mga benepisyos. Tangaling mapatapos ninda ang mga akit ninda. Abot po sa high school, matabangan po si mga aki sa pagpakaraykan sa indang salud, matabangan po ang pamilya na masimbag, matawanan ng maninigong kasimbagan, ang pangangaipuhan po sa nutrisyon, ang pangangaipuhan po sa pang-aral daw nindang pagbuhay. So, ini po nakalaag niyo sa House Bill 4135, asin iriba po niyo sa House Bill 773, na-approve ni po sa bilog pong House of Representatives and transmit sa Senate of the Philippines, asin ngunyan, ang pigahalat mi po ang pirma ni Presidente Duterte, tangani pong maging full-fledged law ang nasabi ng 4Ps Act. Siring man, kabali man po kita sa nagtarabang na nagtulod sa Comprehensive Mental Health Act, ini pong Bangsamoro Organic Law, miski nga sabi ni Joe Luis na yaong kita sa tahaw kan mga listahan kang mga authors, ginibot po ang gabos. Nag-attend po ako kang mga hearings kaniyo, tangani pong masiguro na mailuwas na po ang tultol na Bangsamoro Organic Law na matao ning onra, matao po ning oportunidad sa satuya pong mga tugang sa Mindanao. Tangani pong mamantinir ang pas i-orden sa nasabi ng lugar. Tamang-tama po si pagluwas kaniyo, natatapos pa lang ang gulo sa Marawi, asin talagang tinutukan po niyo, bago lang po kang House of Representatives, kundi pati po kang Senado, tangani pong magluwas bilang sarot na pong lay. Yaw na po dyan ang Organic Law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sarot pa pong ipig-submit kong principal author kita, itong pigaapod na National Food Security Act. Actually po, file iniyo ni dating Congresswoman ngunyan Vice President Leni Robredo, kan siya po nagtukaw as Congresswoman, alagad po nakaabante dahil kadakol po niyong mga provisions, kadakol na mga chapters na iba-iba po ang anggulo kan sa iyang padalagan. Kaya nagdesider po ako
na isuway si feeding program na component po kang nasabi ng bill, as in nag-iba kami sa saro na naman pong grupo ng congressmen na nag-file kang inaapod na National Feeding Program Act na nagtataon ng pagkakan sa mga kindergarten abot grade 6. Pig-aproban po niyo kang House of Representatives, nakapasarman po niyo duman sa Senado, as in naging lay dahil pinirmahan po ni President Rodrigo Duterte. So, kadakol po kitang nangyari man na laws, and aside from that, pag abot po sa legislation, minataram ako po para iprotehir ang kamugtakan, bako lang po ang mga taga 3rd District, kundi kan bilog na Pilipinas. Itong issue po sa death penalty, nagkonsulta po ako kayan po ukampo pasiring pong Kalabanga, nag-meeting po ako kayan digdi sa Naga, nag-meeting po ako sa ibang lugar digdiyo sa 3rd District, asin nakuata ang desisyon kan mga constituentes. Majority of the constituents of the 3rd District of Camarines Sur did not go for the passage of that particular bill, ini pong death penalty bill. Kaya pag abot po sa Kongreso, tuminaram po ako sa plenaryo, tuminaram po ako duman sa atubang kan sa kuyang mga pag-iriba, tanganing ipaabot ko sa inda kung ano po ang paninindugan nindo, kung ano po ang pinaglalaban kang mayorya po ang mga constituentes kang 3rd District kang Camarines Sur. Ta ako po representative man lang po nindo. Ako po ahente man lang po nindo. Kung ano ang kagustuhan nindo, iyan po ang sakuyang ilalaban sa Kongreso. Siring man si ginibo ko duman sa Commission on Human Rights, kan bigla na lang na may nagluwas duman, nagginigibong 1,000 pesos a month or a year ang budget kang Commission on Human Rights. Bako po niyong surbahan, bako po niyong pangirisihan na tatawaran mo ning sangribo ang Commission on Human Rights sa sarong taon para maggibo kan sa indang trabaho kang responsibilidad na pangatamanan po ang kamugtakan kang gabos ng mga tao po digdiyo sa Pilipinas. Nag-object po ako duman, nanindugan po ako sa plenaryo, sinabag ko ang rason, sabi ko man si Pigtaram kang mga constituentes digdiyo sa 3rd District, as in malumanay na pigluwas ko na ang presidente nga ni kang Pilipinas nagtatao ning 600 million pesos duman sa sayang presidential budget na samuyang tinutukar, ano ta kami mismo sa House of Representatives ang mababa kaniyo, ang magibo kaniyo ning budget na 1,000 annually. Maray na sana po na may nangyari po digdiyo, although mga 30 lang garo kaming nagkontra digdiyo, nagturbod po ang sa tuya pong mga otoridad, asin ibinalik ang nasabi ng budget kan sa tuya pong Human Rights Commission. And pati na po digdiyo sa martial law. Sa martial law po, luminaban po ako digdi. Ningulit aram kong gabos kamo habo dyan. Ipig-file po ba niyo duman sa Mindanao, kan nagkakagulo po duman sa Marawi, sa enot na rangkada po, sa enot na insidente kang kaguluhan, nagtubod po ako duman sa kakadan kan sa tuyang presidente. Halos gabos kami po nagtubod. Ninghulita, siya ang may kaaraman kang intelihensya, siya ang may kaaraman po kang nangyayari duman sa Marawi, and we gave him the benefit of the doubt. And sa enot pong rangkada, itinaomi po ang go signal na magkaigwa po ng martial law duman sa Mindanao. Bako lang po pating sa Marawi, kundi sa Mindanao area. Alagad, kan maghagad po ng extension after 6 months. Naghagad po ng extension ang sa tuya pong presidente, duman po ako nagkontra na.
Pira po kaming nagkontra duman, as in, ipigluwas ko na naman po yan sa plenaryo, ipinagluwas ko na naman po yan duman sa atubang kan mga 292 members kan sa tuya pong House of Representatives tanganing maaraman ninda na daita pagpabiluhon ang arog kaning kamugtakan. Naan martial law masakit ng maray. Kami po inabutan mi ang martial law kaning pag-iriba mi, nahiling mi ang epekto kang martial law, and makatakuton po kung bako lang sa Mindanao, idalaga na po yan sa Visayas, idalaga na po yan sa Luzon. Iyan ang nakakangirhat na pong pag-isip-isipon. Hanggang sa ikadwa na naman na request na i-extend pagraray ang martial law, ikadwa manggaray po akong nagkontra, ikadwa man po graray akong nagpaluwas kan sa kuyang objection duman po sa plenary. Siring man po sa charter change o chacha. Kung hilingon mo po, pag una mo, okay ang dalagan. Alagad duman sa pigluwas sa Samuya, ang pigluwas duman, charter change na mayo na po daang limits sa Samuyang termino as congressmen. So pwede kaming mag-congressman maski pira ng taon, maski na pirang termino. Ikadua, hahaliw na po da itong provision kontra sa mga inaapodang dynasties or ining political dynasties. Ako po, dae ko dyan susog, dae po ako dyan nag-uuyon, nagtaram naman po ako ni sa plenaryo, as in ipinahiling ko naman sa inda, kung ano po ang paninindugan man kan distrito, kung ano po ang paninindugan kan mga pag-iriba ko po digdiyo sa 3rd District ang Camarines Sur, as in sa iba pang parte kang Pilipinas. Kinontrata po yan, chacha, as in iba pa pong mga issues. Medyo magkakaralawigan po kay kitang maray digdiyo kung sasaro-saron ta si mga issues tayo pinaglaban ta. Gustong sabihin kayan, bako lang paghiling kang legislasyon, bako lang paghiling kan iba pang mga bagay, kundi dapat perming nakaandam ka dyan. Permi kang nakaandam. Tabigla na lang minalaog ang mga issues na talagang makakaapekta sa sato gabos. Saro na dyan itong sa chacha na hinahali na ang Vice President kang Republika kang Pilipinas sa linya kang succession. Winara na po na bigla ang Vice President of the Philippines. Takong may problema, ang masangli na po daa ang President of the Senate. Nag-react po kamo, nag-react ang mga tao, bako lang po sa Manila, bako lang po sa Mindanao, bako lang po sa Visayas, bako lang po sa ibang lugar, kundi sa bilog na nasyon nag-react po, as in ibinalik giraray ang provision pong iyan na pag may mga problema, mainot po ang Presidente, masunod po ang Vice President, masunod po ang Senate President. Yan po ang inaapod na line of succession. So dyan po sa Kongreso, kadakol po kitang nahimo, digdi po sa distrito, kadakol man kita pong nagibo. Sa pangataman kang salud asin komunidad, sa infrastruktura, sa kabuhayan, sa edukasyon, sa mga kakian, asin mga jóvenes, mga lakdang kontra illegal drugs, arte asin kultura, pati na po sa disaster risk reduction and management, yaon po kabusyan sa tuya po yan ipigtutukan sa laog po ning daipa maabot sa 3 taon. So gustong sabihon, harahalawig pa mampuan panahon ta para makagibo kita ning kadakol pang mga plano. Kaibanan na po dyan ang padagos na pagpalakop kan mga infrastructure na kaipuan po kang sa tuya pong distrito. Yaon po ang pag-antabay kang lay. May pig-file po ako ng bill na mapakaray kang Bicol Medical Center na pinapalangkaw ko po ang bed capacity from 500 to 1,000. Pagkatapos ining siguroon po ang pagkapasar kang Freedom of Information Bill. Siguroon po ang pagkapasar kaning Barangay Reform Act, ang pagpakaray po kang Philippine National Railways, pati na po ining Regulation of Waste Treatment Technology Act, Magna Carta of the Poor. Kadakol pa po kitang dapat gibuhon, kadakol pa po kitang dapat tutukan,
as in sinabi ko na sa inutan, igwa na po silang tinauanan na panahon, nagkaigwa na po silang panahon na magtapot ding posisyon, asin ngunyan, ang sa indo pong lingkod, panahon naman po na ipadagos ang pagtukaw bilang congressman kang 3rd District kan Camarines Sur. Salamat pong maray. God bless us all. Just mabalos po, yan po ang 25-minute introduction kan sa tuyang congressional candidates. Now we go to the question and answer portion, pero magkakaigwa po kita ng warm-up round. Pinapagirumdom ko po sa Indo na 3 minutes lang ang allotted sa Indo. Pwede po nindong ubuson ini o dai, pero dai transferable. Hirak man po sa timer. Okay, first question po, warm up pa sana ini, tulong warm up questions. Gurano po ang sa imong net worth sa ngunyan? Gurano po ang sa imong net worth sa gunyan? Igwa po kita ning order, mapuon po kita kay incumbent Congressman Gabriel Bordado Jr. 3 minutes starts now. Ang exact net worth ko, nag-abot po sa 500,000. Iyan po ang net worth, 513,000. Hindi ko lang makuha si exact number. Nakapafile mi pa lang ngunyan. The last day of filing, ipadaraming ngunyan duman sa Kongreso. Gusto mo po expound kung taano 500,000? Ano tabi? Expound po kung taano 500,000. May utang po kami sa GSIS. Nag-aabot ng mga 3 million, mga araw kayan. Ang sa kuya man na assets, igwa kitang assets, alagad mas nakulpo ang utang. Kaya inabot ng more than 500,000 ang sa tuyang network. Kang ipighali na po si utang sa government service insurance system. Di ko lang kayo na master si mga figures naman, tapig pakarami po yan so kansaro pang aldaw, pig submit mi na po sa Kongreso. Okay. Okay, reset. Ang masunod pong masimbag, Sulpicia S. Rocco Jr. Microphone. Liwat po ang apot, gurano po ang sa imong net worth, and dangan paliwanag naman kung tano araw kay ini ang kantidad. Adaw po. Adaw. Ang estimate ko, dahil mababa sa mga 30 million, dahil yan sa nairedarmi sa Samuya Magurang. In fact, an SM nagbagal sa Samuya ng daga a year ago. So, may cash na nakadeposito. Pero dyan sa assets, mga dagang nawalat sa Samuya kan Magurang, daradakula pa. Dahil ko aram kung eksakto kung gurano pa natada dyan sa Arucan. Pero roughly, yaon siguro sa area niyan, mga 30 million. Okay. Asin panghuri po, former Congressman Luis R. Villaferte. Time starts now. Ang apot mo kung gurano ang tsakuyang network. Ang kasimbagan ko dyan, depende kung ang net worth is determined at cost or at market. Kung at cost, ang sakuyang net worth na ibababa sa 75 million. Pero kung at market, pwedeng mag-abot 300 million. Nagbakal akong daga dyan sa Balatas, corner Magsaysay. In 1980, ang bakal ko kayan, 100 pesos per square meter. Ngunyan, 35,000 pesos na per square meter. O, i-multiply mo daw ang 10,000. Almost 9,996 yan eh. Sabi mo ng 10,000 square meter times 35,000. That's 350 million. Because of the increase in the market value. Pero ang cost ko yan, dahil nga nag 1 million. Kadakot ako mga daga na nabakal araw kayan. Kaya, swerte ako na si Pigbarakal ko nagparalangkaw ang presyo over time, over the last 30 years. Okay, salamat po sa imong paliwanag. Number 2 question. Apwera po sa indong pagiging politiko, ano po ang trabaho o negosyo luwas sa indong pagiging public servant tanganing masuportaran nindoan sa indong pamilya asin mga pangangaipo? Okay, may feedback. Naintindihan po? Apwera po sa indong trabaho bilang public servant, ano po ang trabaho o negosyo na igwa ka mo tanganing masuportaran ng pangangaipo kan sa indong pamilya?
At this point po, mapuon kita kay Sir Choroco. 3 minutes starts now. Sabi ko nga ni Kasubago, igo kaming mga nai-reader sa pamilya na mga umamay, mga kanyugan, siringkan. So dyan, nagkukuha kami dyan ng income. Pero ang mayor na pinag-income ang kungunyan, hali duman sa pagbabalik sa real estate. May mga kairiba akong nagtatrabaho sa real estate na katuwang ko, kapartner ko sa paghanap kay itong mga properties around the country na yung napagkuhan ng kaningkang. Okay, salamat po. Masunod po, former Congressman Luis Villaferte. Bago po ako naglaog sa politika, kang 1978, ang sakuyang cash nag-abot ng 400 million. Dayan, dilinsya ko yan sa sakuyang mga trabaho sa private sector, sa investment in the stock market, sa mga consultancy, sa legal practice, sa government securities. Paglaog ko nga ni sa gobyerno, nagparababa sa sakuyang cash position, takadakol gastusan. Pero ngunyan, ako, ang investment ko, yaon sa stock market. Yan ang sakuyang dilinsyahan. Ikaw ba na kung mga consultancy dyan, pero kung makabot ba kayang consultancy, nabayaran akong 1 million o 500,000, di man yan sufisyente. Kaya ako nag-i-invest. Okay. Reset. And Sir Gabby Bordado. Ako tabi, bago ako naglaog man sa gobyerno, sa kuyang trabaho sa media, nagtataga-surat kita sa mga national publications. Alagad kan maglaog na po kita sa gobyerno, sa kuya man sa nang role as public information officer, nagpuan po ako, and dire-diretso na po kita, dahil na kita nagkuha pa ng iba pang mga trabaho, nakatutok na po ako sa government service ko. So, when I started working with the Technical Board for Agricultural Credit Kato na based sa Central Bank, nagtutok na po ako sa sakuyang trabaho. Kung minsan, nagsusurat ako ng mga artikulo para sa Philippine Star, Philippine Daily Inquirer, pero garo hobby na lang yan, mga poetry sa ibang mga journals, alagad nakatutok na kita, poon pa kang 1980s, sa trabaho talaga na. Okay, just mabalos po. And last for our warm-up round, tell us about your family. Kumusta ka po bilang agum, as in bilang ama? Mapuon po kita kay former Congressman Luis Villaferte. 3 minutes. Areglado po ang sakuyang family. Nag-iiribahan kami, makusog ang sabuyang unidad, nagtatarabangan kami. Kung igwa katunde kami nagkairintindihan na panahon, pero nagkaarariglo na, nagkairintindihan na. So, yan ang sakong kasimbagan. We are united, we stand behind each other, we support each other. Thank you. Masunod po kay Sir Gabby. Congressman Gabriel Bordado Jr. 3 minutes. Okay po ang sa mong family life. Although baga as a politician, medyo aramiyang kang gabos. Gabos po kami mga politiko rikdiyo. May mga complications yan. Alagad, nagigibuhan po ning paagi. Si Agum Kuman, naging president ni man kang Central Bicol State University of Agriculture. Alagad, daimi nanggad, pigpapabayaan ang pagdalagan po kang pamilyami. Nakatutok kami sa tuluming aki, as in nagpasalamat kami, nagabos po niyo nakatarapos ning pag-adal. As in, yaon ang gabat man talaga na official man ang agumo, official ka man, alagad yaon ang sa imong determinasyon, napakarayon ang dalagan kang sa imong pamilya. Family first ang dapat na magdanay po idyan. Tangani pong dahil magkaigwa ng problema, dahil magkaigwa ng komplikasyon sa mga aki mo, asin sa mga pag-iriba mo. Thank you. And last, Sir Choroco.
Maray-maray po ang pag-iriba. May ako po nga na dyan nagtutukaon sa Kuyang Agum. Kandidata para konsyal sa Naga. Bernadette Roco po. Kasurog-surog kumpirme. Uya digdi, nagaandoyog sa Kuya. Ang samuya pong aki, sasaro lang. May pamilya naman nasa Antipolo nag-i-star ngunyan. May sarili naman na negosyo duman. May pinag-adapt kaming makuapo ni Mrs. na sa Kuya na nagdakula. Ako nang kwenta bale magurang ka na makuapin mo yan, si Ashton. Yan pong pamilya yan, talagang pirming iba-iba. Pag nag-i-enjoy sa Rabay. Pag nagtatrabaho sa Rabay po, kasurog ko, si Mrs. Yun lang po yan, Diyos mabalos po. Thank you po. So yan po ang sa tong warm-up round. Igo po kita din yung set of questions from the moderator and from the chamber, and we have a public question. So our first question po, haros gabos na mga kandidato maging ordinaryong tao, binibida pirmi, ansay indang tibay, ansay indang kusog, asin kakayanan. Ang hapot po ngunyan, kamo bilang public official o naging public official, ano po ang sa indong kaluyahan? Okay? Mapuon po kita otro, Congressman Gabriel Bordado. Kaluyahan. Masakit na kahaputan yan. Nagingising nga si Congressman. Sa kahaluyan ko po sa public service, nagpuon po baga ko as an elected official in 1995. Medyo ang kaluyahan kong nahihiling, itong garo, shy type ako eh. Dayaram yung kang kadaklan na medyo may tendency ako talagang surupgon na alanganin po yan sa politiko. Kaya it took me a long time to address this concern. Malaog ka sa politika, tapos surupgon ka, medyo alanganin. Pero nagibuhan ko naman ng paagay ang tabi, Miles. Medyo move on na kita, nakahiro na kitang tultul digdiyo, nakaabot pa nga ni kita ngunyan as congressman kang 3rd District kang Camarines Sur. Alagad yan, inaako ko po yan sa publiko na may tendency talaga akong abutuning medyo pagiging shy o pagiging surupgon, lalo na po sa mga pagtitiripon-tipon na kadakol pong tao. Alagad yan, okay naman. Everything has been under control. Thank you. So this is a self-reflective question, and at the same time, if you're gonna be your number one critic to yourself. That is the purpose of the question. Okay, next, we have Sir Cho Oroco. Ano po ang sa imong kaluyahan? Ano ang sa Kuyang kaluyahan? Ang sobrang higos. Pero positibo man yan. Si Senador Raul Roco kayo ito, nahihiling na kung nagtatrabaho, mayor ka nasa US government ako, halos 24/7. Na kung minsan may mga napabayaan ka sa pamilya, talagang sobrang maray ang trabaho mo. Kaluyahan in a sense na igwa kang ibang bagay na dapat pinagatawan ng atensyon, pero na papabayaan mo dahil nasusobrahan ka ng higos. Yan po, siguro dahil naman mahalian sa kuyang hawak, badi yun ang putol kang pusod ko arog yan. Kaluyahan nga ni, pero nakakatabang sa kuya. Okay, thank you. And last, Mayo akong naiisip na kaluyahan ko eh. Pagmata ko pagkaaga, tako minsan mairo nagtuturog, ang buho ko nagtitirindog. Pagpaibaba, nagtitindog pa rin. Mayo man akong hilang. Nakabisita na nga ni ko sa gabos na barangay sa distrito. Ang isip ko is still very sharp. Ang hawak ko, nahilimuman. So, anong kaluyahan? Ako ang pinakamahigos na congressman. Ang na-aprobarang kulbi, kadakol. Ako ang
Perfect attendance man ako sa Kongreso. Pero di ko pigahambog yan. Tabako man yan accomplishment. Ang accomplishment, sinagibuhan. So ako makusog pa, maray. Okay, thank you po. Sige, digdig kita sa public question. Nationwide, ang kalaban tapong mortal ay pagtios. Ano po ang sa indong solusyon to eradicate the problem? It's very general, ano? Pero your poverty alleviation program, we will focus on that. Poverty alleviation program. Okay. So, kasubago po nagpuon kita kay Sir Gabi, masunod naman Sir Choroco. 3 minutes. Ano mga araw kayo nakahaputan na di pa sila simbagon para sa nasyonal dyan. Ako, gusto kong mag-concentrate kaya sa distrito. Ano ang pwede tang gibuhon digdi sa distrito tangarig mabawas-bawasan ang problema sa pagtios. Sa kuya kaya, sa nanodan ko kan haluy akong maray nagkatrabaho duman sa pinag-aapod na United States Agency for International Development. Mayo kaming ibang ginibo kayo do, talagang maghanap ng mga programa, proyekto na matulod kang kauswagan. Pero ang nahihiling kong base dyan, ang base ka na talagang economic growth, maray na infrastruktura. Iyo ang gusto kong matauaning doon digdi sa distrito. Lalo-lanong na, ininggilid na napabayaan. Ano? Ininggilid na halos daigaro kabali duman sa mga growth plans kang gobyerno ngunyan. Ang sinasabi kong gilid, magpun dyan sa Kalabanga, pasiring sa may Bumbon, pasiring sa Magarao, pasiring sa may Kanaaman. Tayo yan ang nababayaan ng mga banuaan sa kuyang distrito. Proper infrastructure dyan. Dakulang maray ang maitatabang kung magkapag-ibo ka dyan ng tulay, pasiring sa Banonggay, na makonektar Kanaga all the way to Manila. Maliipot ang biyahe. Pero ang pag-ginebo mo yan tulay na yan dyan, sigurado ako na ang tourism industry all the way to si Roma, García Tulay na matatabangan na maray. And dakulang maray ang maitatabang kayan sa trabaho, asin sa ekonomiya kan lugar na ini. Iyo po yan ang pinaghihiling kung pwedeng makatabang sa growth. Ilay mo ang foundation kan growth. Kung ika congressman, bako saan ang mga lay ang pinag-aasikaso? Kung lay saan ang pinag-aasikaso, uya po digri, ang hibog kan sa kuyang lay na pinagproponir kayo, whether co-author or as author. Pero, ang problema kan distrito, dapat atubangon. And sarong congressman, dapat halawig ang perspective. Pinag-vision niya kung ano ang mga dardangadang ng mga problema. Sa hiling ko, kung mailay mo ang foundation sa proper infrastructure development, I think, dakulang marin natabang yan sa poverty alleviation. Just mabalos po. Ang masunod niya to, Sir Luis Villaferte. Una. Iyo pa, ika na po. Okay. Ang poverty alleviation, hararom na problema yan. Ang inot na dapat ang gibohon na itinganing sa edukasyon kan sa tuyang mga kaakian. Importante yan. Na kung edukado ang mga tao, mas madaling magsadiring negosyo o maging empleyo. Okay? Ikadua, dapat ang sa tuyang ekonomiya madagdag bakusan ng basically agriculture. Dapat ma-translate yan to agro-industrial. Ang gusto sabihin, si produkto dapat magkaibong processing, tangani may value added, tangani ang income ka mga paraoma, mas madagdag. Okay? Ang ikatulo, we should encourage investments. Tangani, makrear kita. Kaya nga sabi ko, igdi sa distrito, magkaigwa kitang special economic zone na ribo-ribo ang mga empleyado. Tayan, makakataoning solusyon sa employment. Tapos, yung mga peripheral requirements like mga pagkakan, kadakol na makakaproduce man kayan, maski saradit sana, tanganing madagdagan. Ang ikatulo, ini yung suportaranta ang financing kang micro enterprises. Taka small and medium. Ining MSME na inyo, dapat mapalawig ang paggamit kayan. Tanganin si Mayong Pundo, nakakautang at a low rate, at a preferential rate, at a longer dated maturity. Yan ang mga hakbang.
ang sarupa, dapat kabali dyan ang pag-atamang kansatuyang salud. Pag naapektaran ang satuyang salud, kanipisilo na maray maghanap buhay o maghanap ng empleyo. No? So, kadakol na makoroniksyonan ang pag-resolver kan poverty alleviation na pinasabi mo. Kaya nga ang mga oportunidad for employment and self-employment dapat mapaurog under a legal environment na tatao kang gobyerno tanganing magkataon ng insentibo sa private sector. Ito man mga darakulang kompanya, ito mga pigaapot ng Big Brother, dapat nagsusuporta man sindakan mga kasaraditan. Tasinda medyo magayo na ang panindugan, pero itong saradit ng mga negosyante, suportaran maninda. So kadakol po ang solusyon sa poverty alleviation. But within the 3 minutes, siguro kadakol naman akong nasabi-tabi. Just mabalos po. And Sir Gabby Bordado, your 3 minutes starts now. Medyo complicated na yung poverty alleviation. Panahon pa ni President Quezon, permi na po niya yung pagkasabi na we will be alleviating poverty, hahaliunta sa pagtios, an sa tuya pong mga kahimanwa. Alagad, sa paghiling po kani within 3 minutes na pagdiskutir, dapat hilingon ta po ang macroeconomic aspects and then si microeconomics. Sa macro, mahiling ta dyan si mga primary, yan mga fishing, mga planting of rice and everything, agriculture. Yaon po itong inaapod man na secondary, yaon na po yan si processing and everything, and ining pika-apod na quaternary. Kung nadawag po na yan, Miles, quaternary na yaon na po dyan si mga mga sa artificial intelligence and everything na i-receive na ngunyan na iyon na po da ang makapot kan renda kan sa tuya pong pagtrabaho. Alagad sa kuya po, in my case as a congressman of the 3rd District, sa kuya pong pigututukan, ini yung 4Ps. Yaon po digdi na kadalagan, yaon po digdi yung pikihiling, si the poorest of the poor. Kaya nga sa muya pong hihinguha na iniyo ma-institutionalize. And hopefully, this will be signed by the President sa lalo pong madaling panahon. Takundayan niya man po ni ma-sign, magiging automatic law iniyo. And sarok pa dyan, Miles, iniyong sa P3, yung pagbabago at pag-aasenso program na pigigibo man po yang kang DTI, yung small business unit ninda na nagtatao po ng mga capitalization duman sa mga saradit na negosyo, si mga micro enterprises. Ako sa paghiling ko, ang dapat nagibuhon kaniyo, i-institutionalize niyo. Nag-file na po ng bill sa House of Representatives na approve na po nga niyo, yaw naman po niyo sa Senado, and hopefully makaabot po niyo kay Presidente na magkaigwa po kita ng P3s na mahiling duman sa mga saradit na mga negosyo, makakautang sinda at a very low interest rate, as in maipapadagos po ninda kung ano ang sa indang gustong mangyari sa komunidad ta, lalo na po sa mga barangay ta. Thank you. Just mabalos po. Now the moderator's question. Paborman ka mo o dai sa Duterte administration? Ano ang programa, Site 1, okay? Programa kang presenting administrasyon na kamo nagsusuporta, sa ruman na programa na kamo nagkukontra. Malinaw po? Whether you are in favor of this administration or not, Site 1 program of this administration na kamo nagsusuporta, Site 1 man na dai. Okay? So we are expecting 2 answers. We start with Sir LRB. Una, Yes po. ang inot na inot, ining proposal ni President Duterte federalism, ngunyan pa, mapakong opinion kayan, kaya ako kontra. Taday ko naintindihan, kadakol version. May version si former Chief Justice of the Supreme Court,
i-conversion ang DILG sa manunungod sa local Development Academy, igwaman version si House of Representatives. Tulong version yan. Anas ko, dahil naintindihan yan, kontra ako naman. Kurumplekto ang mga provision. Kaya kung aaputon mo ako, ano ang papaboran mo? Ano ang kukontrahin mo? Na dahil nga sila nagkakaintindihan. Okay? Ikadua, ining proposal sa Kongreso na i-reduce na ang penal liability kan mga aki depende sa edad. Ano? Di ako baga sa lingon yan, 15 anyos. Kunya, pigre-reduce sa 12. Kontra ko dyan. Alam mo, ang aki, ako nga ni, ang pagtubod ko, ang aki, before 18 years old, bakusan ng 15. 18. Tano? Ang 18 is the age na ang aki, pwede na magboto. Pwede na kukontrata. Kunyan, pag nag-commit siya ng krimen below that age, you will punish him. I want that child, that boy or girl, to be given an opportunity that if they commit a crime, they should go to a reformatory, not in jail. Okay? Not in jail. Abo ako mapreso yan. That's why itong mga pigaapod na magbugta kita mga schools of reformatory, duman sila magduman dahil pagpresuhon. So yung pigdidiskusyon ng kang Kongreso sa kapig-endorso kang Presidente na i-reduce from 15 to 12, kontra ako dyan. Maski itong nagpapabor na i-retain ang 15, kontra pa ako dyan. Maubos ka na po. Suportado mo po. Ha? Anong suportado mo? Okay. Ako, ang drug problem, suportado ako dyan kay President Duterte. Pero igwang parte na kontra ako. Ano yan? Parte yan. Mantang nagpapabor ako na ma-resolve ang drug problem, ang kontra ko na igwang mga police, PNP members, na nagdadakop based on suspicion na nagpaplantar ng shabu. Okay. Kontra ko dyan. Salamat po. Nag-aaresto sinda na Ayan po. sala. Ayan po. Ano? Salamat po. Okay na po. Kadakol pa akong papaboran. Yung Kadakol ani pa po. kukontraon. Kaso baka sa aga kita matapos. Okay. Next, Sir Gabby Bordado. Ako po, tubod po ako naman sa pigsabi man ni ex-Congressman Louie. Pabor man po ako dyan sa anti-illegal drugs na programa na ginigibo po ni President Duterte. Although, nagtarampo ako kuniyo sa Kongreso via a privileged speech na sinabi kong we must be very careful. We must be very careful sa pagtukdo sa mga tao na makabarali si daima nag-aaram-aram to protect the innocent and the helpless. Alagad iyan pong sa iyang na programa na talagang tinututukan niya ang pagpundo na kang illegal drugs sa satuyang komunidad. Uyon po ako dyan. Ito lang na we have to be careful about the process. Tanganing daiman po makaburutong si daiman po nag-aaram-aram, na mayo man pagkaaram, na helpless man, as in daiman siya kabali sa mga arog kaya na sistema. Duman sa age of criminal liability, buminuto po ako duman kontra. Nagtaram po ako kayan sa Kongreso, sinabi ko po duman na dae ako pabor dyan, na ibaba pa sa 15 years old ang age of criminal liability. Tangunyan baga 15 ang nakalaag. And sa kuya pong tungkusan, sa kuya pong pigpaboran, na ang age of criminal liability dumangyari sa dati. Si pig-author ni Senator Francis Pangilinan. Okay. Just Mabalos po. And last, Sir Choroco. Ang pinakapabor po akong programa ni Presidente, ining manungod sa paggastos niya sa infrastruktura. Ako kaya nahihiling ko sa libot na kinaaban, na nalibot ko na, duman sa mga lugar na talagang natatauaning doon ang infrastructural development, nagiging fondasyon dyan sa growth dyan. Investors na arabot. Dahil dyan,
dakul na trabaho ang napoprovide. Libuton mo ang Pilipinas, Central Luzon, dakulang maray ang infrastructural investment dyan, mahiling mo man ang naguguyod na trabaho dyan. Magdigdi ka sa may Calabarzon, dakul na maray na infrastructure na na-develop dyan, ang trabaho ang nabubutong dyan, ang mga investors na nabubutong dyan, dakulang maray. So ako, ay ning plano niyang maggastos ng taradakula. Kumbaga, 8 trillion ang gagastusun sa laogang termino niya sa infrastructural development sa bilog na Pilipinas, I think is a very, very worthy objective. So ako, suportado ko marayan. Nahiling ko kaya ang kaibahan kay itong previous dispensation na tinukawan ang infrastructural development. 4 na taon tayo naghihiro. Mayong mga darakulang proyekto sa infrastrukturang nangyari, medyo naguyod pababa ang ekonomiya ng Pilipinas. Ngunyan, ano ang pagiling? Pinag-review ang kamugtakan ng Pilipinas, ang growth comparable duman sa mga pinakamaray digdi sa Southeast Asia. So yan, uyon akong maray. Ang federalism, nagmamaris-maris ang sa kuyang pagiling dyan. Ako, bilog ang pagtubod ko, ang ideya kan federalism na ma-devolve ang pagpadalagan, ang governance, I think tamang ideya. Tamang ideya na ang mga desisyones gigibuhon sa mga rehiyon. Ang problema, riibong pa kung anong federalism talaga ang pinagtuturulod. Kadakul-dakul ng iba-ibang klase yan. Ibang pinag-practice sa Europe, sa Germany, iba man digdi sa may US. So, dakol na mga iba-ibang klase yan. Ang sarong dapat na ginumduman, I think, baad na papabayaan kung paano susuportaran kan income kan existing na mga regions ang sa indang regional states kung iyon magiging base kan pag-federalize. Kung regions ang magiging base kan sa indang pag-federalize, dahil kaya kan GDP kan region, ang ibang region na suportaran ang federal state na yan. Dahil bala itong Central Luzon, Metro Manila, gabos yan may kapasidad. Tadarakula ang porsyon sa GDP. Metro Manila, 38% ang GDP yaon dyan. Central Luzon, nasa mga 9% garo. Digdi sa may Calabarzon area, nasa mga 7%. Cebu, nasa mga 6%. Pag-arog yan, kaya ninda. Pero ang Bicol... Salamat po. Salamat po. Pagirumdum lang po sa mga may sadiri ning mga vehicles na may nakalaag na poster ning kandidato. Malinaw pong pakiulay kang SM na day po magparada digdi. Okay, so liwat po si may mga auto na may mga posters ning kandidato, pakihali po tabi. Next, we have a public question. Okay. Pabor po ba kamo sa privatization law? Pinagulay mi ni Subago. Privatization, para lang mas maging level ang satuyang discussion, privatization of public utilities. We are talking about electric cooperatives as well as water districts. Are you in favor of its privatization? Okay, so mapun po kita, Sir Gabby Bordado. Depende yan sa imong definition kang privatization. How do you define privatization there? Private owned po. Pribado na ang makaput. Although may ibang element pero Sa pribado mga na. public utilities? Yes. Aram mo sa may mga okasyones, may mga panahon na okay ang dalagan kayang sarong private firm. Alagad, igwaman mga okasyon na mas nakakalamang po ang government entity. Lalo na po sa mga bagay na ang direktang naapektahan po si mga tao. Si mga tao na iyo po ang nakikinabang sa mga services being offered by the government. Pwede tang sabihon na halimbawa, sa sarong lugar na dai nagtutultul ang sarong government entity, pwedeng isipon na maggibo kita ng paagi na isa pribado yan. But sa kadaklan na mga sitwasyon, lalo lugod na naging complicated ang kamugtakan. May mga sitwasyon na
itinao sa private sector. Halimbawa, ang sarong public utility. Pagkatapos, daay na napakaray si pagpadalagang kang public utility, ingon yan, ibinalik na naman sa government ang sistema ngayon. Bako pong suba-suba ang araw kaya na kagibuhan, digdi sa syudad ning Naga, nahiling ta na po yan, nahiling ta na ang mga sistemang araw kaya na nagpuon sa private, and then we had to go back to the public system, tangani pong mapakaray, ansarong public utility group. Ako abo ko lang maging very specific about this, abo ko man magkaigwaning problema, magkaigwaning complications, pero so it depends. It depends on the situation. Kung talagang grabe na, then we have to try the private sector. But more often than not, we have to depend on the government capability to handle public utilities. Tabi. Alright, so that will be a case-to-case basis. Next, Sir Choroco. Again, depende po dyan ang simbag. Again, depende sa level, kung sa national o kung sa lokal. Kadakol kay mga factors na maralaog dyan. Anihilingon, ano ang kapasidad ka na private sector na ma-intra? Halimbawa, pagkada sa tubig, dyan sa transport. Kung mahiling mong sisayan mas maray may comparative advantage, then itugot. So, bako yan ng yes or no? Bakong yes or no ang answer dyan? Ang re-reviewin mo ang kapasidad kay itong private sector group na pwedeng mag-intra duman sa public utility ito. Ang kaputan ko na in black and white, yes or no, I think dahil masisimbag ni Tultul yan. Depende duman sa public utility yung pinag-uurlayan, depende duman sa kapasidad ka na nag-i-intrang private sector. Pero sa lokal, iba man bagay yan. Araw kan ining Central Bus Terminal. Pagtukaw ko ning mayor ka 1998, winalat yan sa Kuya ni Jess Robredo, bagong building. So ako ang desisyon kung ano ang direksyon ka na bus terminal na yan. Si Sakuyang assessment kay do as mayor, nganya ko, ang syudad Naga does not have the capacity kan panahon na ito to run ang araw kaya na negosyo. Bakit nganya ko madistract kita duman sa ibang mga serbisyos na pinagtatao. So si desisyon ko duman as mayor Naga, i-privatize, pinagpakontrata min. And ang nanggana kayo ito sa pagpirilian si grupo ni Tato Mendoza. Araw kaya na desisyon ko yan kayo ito na i-privatize, bilog si pagtubod ko kayo ito na kulang si skills kan syudad Naga na padalagano niyan by the city. So again, ang mga simbag dyan, depende sa sitwasyon. Bakong black and white ang kasimbagan, iko-consider mo ang inot, arin na public utility. Anong level, national o lokal? Anong kapasidad kan mga mairintra na private sector? Ano ang, kung sa national bagada ngayon, ano may involvement yan sa national security, communications bagada ngayon. So, kadakol-dakol na factors na kaipuhan matauan ng atensyon before you make a decision whether you go yes or no sa privatization. Thank you. Sir LRV. Okay. As a general principle, kontra ako sa privatization. Siguro ang pagtutukoy mo ining cooperative, electric cooperative. Kontra ako sa privatization dyan. Alagad, kung ang operation ninda, pirmina sa ng lugi at pirmina sa ng nagpaparaagad ng ayuda sa gobyerno nasyonal, dahil ito mong pwedeng pagparatugutan na magparapadagos ang kalugihan kayan. Taan nagsasalo kayan, pirmi manggiraray ang national government. So dapat kayan, i-privatize na pag-araw kayo ng kondisyon. Kadakol problema yan eh. Number one, ang electric cooperative, mamanyang kapital. Ma-member ka lang bang 5 pesos? Sigamos na gastusan din na kanong mga inot na panahon, anak sa gobyerno. Ang nag-introduce sa ideal sa tuya kan electric cooperative, USAID.
pigamit yan sa California. Pero sa California, sarado na gabos ang electric cooperative dahil nag-asir yan naman. Pero pig-eksperimento hindi. Pero tayaon naman dyan, iguaman mga electric cooperative na successful man, ipadagos. Pero itong pirminasa ng lugi, ipa-privatize. Pero pag nag-privatize ka, dapat maproteher si mga empleyado. Na maski mag-rebay ang ownership, si mga empleyado dapat mapreserbar. Okay. Thank you po. Now, moderator's question. Dakol na mga jóvenes pakagraduaran pinipiling magpa-Manila o mag-abroad na minaresulta sa brain drain o kawaran nin human resources sa Bicol, sa probinsya o sa distrito. Ang hapot, sa paagi nin legislatura, paano ini mariresolveran? Pandua, paano nindo kakaulayon ang sarong jóvenes na magtinir sa Bicol? Uliton ko? Okay. Dakol po na mga jóvenes pakagraduar, nagpapa-Manila o nag-abroad. Ang rason, kakulangan ng oportunidad. Ngunyan, minaresulta ini sa brain drain o kawaran ng human resources sa Bicol, sa probinsya o sa distrito. Sa paagi ng legislatura, paano nindo iniresolveran? Pandua, ano ang sasabihin nindo sa sarong jóvenes? Paano nindo sinda kukumbinsiron na magtinir sa Bicol? Okay? So, nagpuan po kita kay Sir, tama ba? LRV? Ako na. Okay. Okay, tama. Okay. Dai ko kukumbinsaron ang jóvenes kung gusto siyang mag-agad, maghanap ng oportunidad sa luwas kang Kabikulan o sa ibang nasyon. Pribileho niya yan. Mantang kadakol man sana kitang unemployed, arba kan mga nurses. Alam mo ang unemployed na nurses na nakapasar na ng board examination, at one time or other, 350,000. Di man kita makakaproduce ng mga trabaho na 350,000 tulos-tulos. So, hayaan mo silang mag-explore naman sa ibang lugar kang Pilipinas o magpa-abroad. Yaon dyan ang maragayon na oportunidad ninda. Mayong brain drain yan. Takadakol na nga ng sobrado na anak ko ang mga kurso na dahil nakakahanap ng trabaho. Tsaka iya, nakatabang sa tuya. Nagpapadara sila mga inward remittances. Ang inward remittances kan overseas Filipino workers, about $25 billion. Halion mo yan. Tamabagsak at sa tuyang ekonomiya. So, dakulang suporta yan sa tuya. Tsaka pabayaan mo sinda na maghanap ng oportunidad. Dapat kita hindi sa Bicol, maghanap pang kita ng kung ano-ano pang oportunidad na makataon ng trabaho. Pero sa kadakulang ka sa tuyang populasyon, sa kadakulang ka nagkagraduar, maski nga ni ito mga nagkuasa ng technical and vocational, daita yan matataparan. Dapat tawad na sinda ng pribileyo as in oportunidad na maghanap sinda kung saan sinda mapapakaray. Thank you po. Next, Sir Gabby. Ay, microphone po. Ayun. Okay. Digdi po sa tuyang komunidad, halimbawa, Naga has been very successful in creating job opportunities, and we would like to commend the leaders, Mayor John Bongat and Vice Mayor Nelson Ligacion. Kadakol po digdi yung nakukuha na ng trabaho. And even in Pili, because of the leadership of Mayor Tomas Bongalonta, yaon man po ang laog kang mga investments, and in effect, eventually, such investments create job opportunities. Sa Kalabanga, sa man na dakulaon man na sentro, nagraralaog man po baga ang sa tuya pong mga investors. And yun na nga niyo ang pigasabi ko sa Imo Miles, we have to strengthen itong 3Ps, itong pagbabago at pag-asenso program, tanganing matawanan ning oportunidad si mga kahimanwata na dahin na magluwas, dahin na maghanap ning trabaho sa kung sain-sain pa. Alagad, ako uyon man duman na
sa sinabi ni dating Congressman Louis Villapuerte na let the guys, let the new graduates decide for himself or for themselves kung saan sila maduman. Masakit siya na pupersahon mong magdigdi sa tuya pong komunidad na totoo man talagang limitado ang available na mga job opportunities. Although the government has been doing a lot para po magkaigwaning job opportunities, si mga highly qualified sa tuyang mga graduates, they can try their luck duman sa luwas, sa Manila or other areas or even abroad, tangani pong magamit an sa indang inadalan. Alagad paragos po kaming nagsusuporta sa paagi po ng mga legislative actions, yan po sa 4Ps, sa P3, tangani pong matawaran taning asigurasyon ang mga kahimanwata na kung pwede, digdi na. Alagad kung may oportunidad sa luwas, why don't you get such opportunities? Sayang man talaga na dae mo kukuanon yan, na yaon man ang training sa imo, yaon man ang sa imong pig-adalan, yaon ang sa imong skills yan, and mapapakinabang ang pangmaray na makatabang ka sa ekonomiya kang Pilipinas. Thank you po, Sir Choroco. Brain drain po is not a problem. In fact, ang paggiling ko dyan, sangunyan. Siguro kan mga panahon, brain drain was a problem. Tas sikadikit na naedukar tadigdi kung maguyod sa luwas kang Pilipinas, dakulang kawaran. Pero sangunyan, ang nagsusuporta kan ekonomiya kang Pilipinas, dakulang nagsusuporta, ining nagtatrabaho sa luwas kang Pilipinas. In mga overseas workers, mas lalong magdakul, I think, nakakatabang sa ekonomiya lokal, sa ekonomiya nasyonal. Maglibot-libot ka sa distrito. Mahihiling mo dyan ito nakapag-ibon ng mga tultul na harong pag hinapot mo. Sa ka mo nakakuan ng income na nakapagtugdok na ning harong, nakabakal ning daga, naka-invest ning kadikit na sa salit na negosyo, normally, makakakuha ka dyan ng may overseas worker na nagtatrabaho. So ako i-encourage ko ano yan. Ang para sa kuya, in fact, tabangan pangani ning ma-develop ang mga skills kan mga hobbies na magkaigwasindang skills na itong pinaghahanap sa luwas kang Pilipinas. Until such time na ang ekonomiya kang Pilipinas makakabangon na ning by itself. Until such time, ako ang i-recommendar ko dapat tabangan ta na magkaigwaning tultul na income ang mga hobbies bako sa na di sa laog, kundi pati hali sa luwas. Bilog na maray ang pagtubod ko na sa nangyayari sa kalibutan ta, ining igwang pinagkukuanan sa luwas, mas natatabangan ang sa mga pamilya. Thank you po. Now a public question. Ano po ang programa sa kultura as in arts na sa indong nagibo o di kaya plano para mabidbid ang kamsur na mayaman sa linya ng kultura as in artes? Mapuon po kita kay Sir Gabby Bordado. Ako po, nasabi ko sa Indo na bago po ako naglaog officially sa gobyerno, para surat po ako. Nagsusurat po ako. Sagod po niya, nagsusurat ako. As in, saro sa nahihiling kong potensyal, ininang paglaog kan sa tuya pong sadiring lingwahe, ang Bicol. Bicol na ginagamit na po ngunyan sa pagsurat ng mga nobela, sa pagsurat ng mga matitibay na mga masterpieces na nahiling tangani kan nakaagilang aldaw, nagkaigwaning awarding ceremonies na imbuelto po ang Balyador Prize for Bicol Literature. So, sa Sakuya po, nag-gibo po ako ng sarong organisasyon, sarong grupo man, naan inapod ko po Rambong Bicol. Nganing makatabang kami duman sa mga parasurat na Bicolano. Kung bako man nganing Bicol talaga ang sayang concentration, kung nagsusurat siya sa English or even Filipino, tinatabangan mi. So we have this Rambong Bicol, and nakikipagtabangan man kami sa mga institutions,
na involved po sa pag-publish ng mga libro. And in fact, nagtatabang pa kami duman sa mga workshops na pikigiribo po kang mga parasurat Bicolnon, tanganing lalong mapapusok, mapakusog ang sa indang tibay sa paggamit kang Bicol bilang instrumento na ipahayag ang sa indang namamatian, ang sa indang paghiling kang komunidad. So, igwa pa kitang nahiling na bagong niya na gamit po ang mga social media, nagtatabang pa po kita dyan, tangani pong magrambong talaga ang dalagan po kan sa tuyang lingwaheng Bicol, digdi po sa tuyang runa ning Kabikulan. Thank you po. Next, Sir Choroco. Depende po yan sa pag-define mo kang kultura. Ako kaya anthropologist ako. Iba ang Okay. definition mo kang kultura sa profession na anthropology. Sigawi kang tao, sigabos ng mga artifacts, sigabos yan. Parte kang kultura. Pero sa siguro igwaman digding nag-i-interpretar pag limitado man na marayan ang interpretasyon kang kultura, entertainment. Asa kuya, development kan kultura ta, ang inbuilt to dyan, siguro itatay up ko sa tourism industry. Kadakul-dakul kayong maray ng mga bagay, mga artifacts, digri sa tuyang lugar na nagpapahiling kan sa tuyang mga tradisyon. Mga tradisyon na hali sa mga Kastila, tradisyon na hali sa mga Amerikano, na pwedeng pakinabangan kan sa tuyang ekonomiya. Sa Amerika, ang tourism industry, kung minsan basado lang sa mga istoryang giniribo, minsan nga mayo kang nahihiling na papadumanan, may story lang. Digdi nga sa Little Rock, may nagbaradilan niya, digdi mga Indian, sagod mga cowboy, mga soldados. Ngunyan nga, history na yan. May plakiduman. Kamu man mga turista, sige-sige ang pariritrato ng duman, nagbarayad kamong dakula, makabisita duman. Pero, digdi sa tuya, mas dakul. Because of our Spanish and American traditions na nakuha sa tuyang mga kolonista. Ang mga simbahan, yan mga kadakul-dakul ng mga tourist areas na pwedeng i-develop digdi na makakatabang sa tuyang ekonomiya. Yan ang gusto kong tawaning doon kung itutulod ta ang development ng culture. Tie it up with how to make economic growth parte ka na cultural development. Thank you. Ay, meron na po. Iguana po, iguana. Ikaw ka po. Gusto mo po yan? Ayan, okay. Well, ako po nagpuon. Paglaog ko sana sa gobyerno, nagpundar na ako kang Bicol Heritage Foundation. Iyan na nagpuong kan first Bicol Music Festival. Na Bicol Music, Bicol Lyrics. Tano, kadto kaya, pag inaapot ako, ano mga kantang Bicol? Ang aram ko lang kadto, Sarong Banggi, si nanay, si tatay. Pero pag puong ko katong mga music festival, kadakol ng mga composers na nagruluwas. Sakod ko niyan, kadakol ng kantang Bicol. Itong ko yan, tangani maglawak ang Bicol. Pig-commission ko si Attorney Bintoy Manlangit na magibo ning English Bicol Dictionary. Ginamit ko tong International Unabridged Webster's Dictionary. Duman minarealisar nakadakol na English words na mayong Bicol equivalent. Pero pinagtyagaan to ni Bintoy Manlangit na mag-imbento na lang ni mga words tsaka makompleto ang pagka-Bicol. Nag-compile ako niyan kan mga Bicol legends, folk tales, kung ano-ano. Di ko kaming compilation kaya. Sa painting, I am supporting, I'm a patron of painters here sa Bicol. Taon-taon nagbabakal ako ng painting na ma-encourage din sa tuyang mga painters. Ako nag-hold ako ng mga choral competition. Kung ano-ano mga nalaugan ko sa literature. Pero, mantang pinipreservar ko ang Bicol, sabi ko nga dapat mangkuta na mag-cooperate ini yung mga radio and television station
na i-play ang Bicol music, Bicol composition sa India regularly. Dahil man nagko-copyright. O, paano tayo? Kaya, ang luluwasan, kami na lang masadiri na mag-play ka yan, patino sa television. Kadakol magiginibo. Ana mga kuya, sa paagi kan mga yan nga nin ko yan. Ini mga larong lahi. That's part of our culture. Yung mga karawat, na mga pantintero, chipa, etc. Dapat ma-promote naman yan. So, dahil paglingawan yan, mantang interesado man kita sa mga ibang sports or kultura, pero padagos ta ang pag-promote, preserve, and enhance about Bicol art and culture. Okay, so pareho po kamo nag-agree dyan. Preserve the arts and culture, maski harayo siya sa tulak. Okay, now we have a special question. So this is intended, tulo ini actually. So special questions para po sa Indo. Ma-break muna kita duman sa pattern ha. Basta tatandaan, Sir Johnson. So 3 questions po ini. Para kay Kong Gabi Bordado. Hapot mi po si Huring Kalamidad na nag-agi sa to na bagyo. Ano po ang pinili lang si mga natawan, dakol po ang Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Ano po ta 12 lang ang natawan, napasa indaa ang pondo. Ano tabi yan ang funding? Ano po? Ano si exact na Lugar? lugar? Concepcion Pequeña, 12 lang daang natawan. Anong funding ang sabi mo dyan? Yan. Yan lang ang missing. Ay, Pero siguro idumanta na lang po sa ano po si Ginibo ni Dukang Huring Kalamidad. po, kami nakikipag-coordinate po kami sa mga iba-ibang agencies. Si mga nahahagaran mi po ning tabang, nakakatao po kami ning tabang man sa mga tao. So, coordinative ang aspects midigdiyo. Tamayo man kami, kulang man kami ning pantao, ning halimbawa, by barangays, medyo masakit yan. Kaya ang ginigibuta, nakikipag-coordinar kita sa mga private entities, public agencies, na pwedeng makuha ng tabang, as in, sakataman po yan, pigtatao duman sa mga victims kang calamities. Kaya ngalas na ko sa mo, kaya nangaranan ang Concepcion Pequeña dyan. Okay. Okay na po. Makita maginibo, public questioning. Babasa lang ako Okay. Sir Kong Luis, iba na. Sa imo, ibang question. Una Ibang ko baka masimbag man ako naman. Dayman. Ibang hapot. Ini medyo rude question, pasensyahan mo na lang po Tano ta gusto mo po magbalik sa Kongreso? May nalingawan ka da po. Bakong ako nalingaw, kadakol na mga pangangaipo. Okay. Mayong kauntukan ang pangangaipo. Igwa kang pig-resolver na problema, igwa na naman maluwas na problema. Pag mayong eksperyensya ang isusobol nindo duman, mayo yan mangyayari. Mayong mangyayari, kadakol mga problema. Araw ba kaigdi? Sa baha, sa naga. Dahil makakaya kang syudad na resolver yan. Sa waste management, dahil makakaya kang syudad na i-resolver yan. Igwa kang nidibong problema, nagbukas ka ng tinampo. Ang iba masabi na naman na pwede daw mag-open ka naman ng bagong tinampo, tanganing makonektar si ibang direksyon. Mayroon kauntukan ng problema. Igwa man ang mga lay, napigibo, maray ang intensyon, pero ang implementasyon, masasala. Tawad ta ka ng example. Yun yung Universal Health Care Law. Magayon yan, ang gabos na ang taong Pilipino covered. Ang mabayad siya ng premium 35%, si Bayong kakayahan covered. Magayon ang intensyon, pero pigahalat tungo niyan ang implementasyon. Ano yan? Nakabuktak sa lay ang covered na promotive, preventive, curative, palliative. Di gabos na yan. Ngayon, ang simple na apot ko, ano yan? Ang doctor's fees, kabali dyan o dahi? Babantayan yan. Sisay marimedyo ka yan. Ikaw kitang bagong tarification law. Now we can now import rice. Unlimited.
Okay, ma-comply kita sa World Trade Organization, hahalion ng quantitative restriction. Pero, na yung pinsasabi ang World Health Organization that we cannot have price regulation on retail. Pagbalik ko sa Kongreso, lalakawin ko yan. Bako yan ang nalingawan ko sa daang apot. Kadakol na nagproblema na nagluluwas taon-taon. Aron ka itong congressman ako, igawa ko dyan special program for nurses. Gabusin daw, will go abroad. Pagali ko, maanaman, pundo na. Pagbalik ko, babalik ko man. Tanganin, padagos ang trabaho. Ta ako nakapadara na sa Amerika, sa Canada, sa Australia, sa New Zealand, sa Netherlands, sa Ireland, sa Singapore. 650 nurses na. Oh, bako ako napanlingaw dyan. Ang nakapanglingaw, sinagsurunod sa kuya na dahil pigpapadagos. Thank you po. Thank you. Thank you po. Iniman, para kay Sir Choroco. Bako daw po na nagdalagan liwat kamungon yan para mabangaan boto kanaga. Day daw po kamo pinadalagan ni Cho Luis. Time starts now. Kung pinadalagan ako ni Cho Luis, mayo ako digdi. Kundi ito, nagbuburunto lang kami digdi. Bako akong kandidato ni Luis. Ang nakakabisto sa kuya, amigo ko. Kundi, ang inot kong kinakalaban pag mayor ko digdi, si El Rey ang dinaog ko. Pag congressman ko, si Bong Villafuerte ang dinaog ko. Paglaban kong re-election, siya ang nakadaog sa kuya. Pero minsan nga ni arrogant ang relasyon mo sa politika, pwede man maging mag-aramigo. Dahil man necessary kung kamo mag-aramigo, dahil pwede magkuruntran sa politika. Ako, kinaulay ako na Presidente Duterte. Cho, pasiguruhan niya magdalagan ka, kay punta ka nga dyan. So, ito dahil kumasayumahan. Sa turutuanan, ka nagpupurumpon pa lang, ini si Kong Louie, hinapot ako. Pwede nga maging kasurugta ka, magdalagan kayo ng mayor. Para sabihan ka, paulit-ulit ang pinagsusugo si Hill, bas mayor sa kuya, dalagan na yung mayor, tangarig may kasurug. Pero habo ko, nganya ko, napapanahon na answering sa kuya, na nakapagsilbi na ning tulong taon bilang congressman. May higos, as in may baskog, kayang magsilbi, may mga bagong mga ideya, dapat magdalagan ng congressman. So yan mga arugan, intriga yan kaniba. Dahil ko aram kung saan nag-iintriga. Pero binubungog-bungan ko lang. Nganya ko, hilingon ang panahon na kami nagkakandidato na. Hilingon nindo, si Isay nakalibot, halos barangay, pinagtsatsagaan, nag-house to house. Naghihiro, nag-organizar. Dahil ko aram ko na yung duwang yaon sa wala ko, kung siring man ka naginigibo. Si Choroco, higos asin baskog. Mayong nagpadalagan sa kuya, si Choroco lang. Okay, let's move on. All right. Another public question. Sir Cho, ika na kayo ni. Cute na, no? Okay. You've done numerous projects. Hindi, mali. Okay, sorry. Specialized question, pero dahil pwede ta dapat tuluhan para sa raro. Okay. Kulang kita nin investors dahil number 1, mahal ang kuryente. Number 2, kulang ang infrastructures. Number 3, kulang ang transportasyon. Ano ang gigibuhon mo pag ika na ilihir bilang representante? Ibig sabihin, paano po kamo ma-invite ning investors sa 3rd District? Okay? Sir Cho. Kasubago ko pinagsimbagyan duman sa kuya mga pinagataram. Bilog ang pagtubod ko, infrastructural development, gastusan na intiro. Surugunta, as in hagadan tining dakulang tabang si Presidente, tangarig dahil man kita malingawan digdi sa distrito, dahil mapabayaan kayo sa iyang programa sa infrastructure. Sa nahiling ko, uliton ko, sa nahiling ko sa luwas kang Pilipinas, kan ako development professional na nagkatrabaho sa United States International Development, sa nahihiling ko sa ibang mga nasyon, ang proper infrastructure, tamang infrastruktura sa tamang lugar, iyo ang magiging fundasyon kan tultul na development. Nalamag ang development, nalamag ang growth kung may pakaray na infrastruktura. And I think, approbate siya ranta ang kagibuhan kan sa tuyang Presidente. Duman sa sarunglado pa man kayam,
ining problema sa kuryente, haluin na ning pinagaparesolveran. Ako mismo, ngalas ako kung taano ang sa tuyang kuryente, digdi, maski nga ni digdi hali ang source kan kuryente, tiwi, may iwa kita sa sorsogon. Pero, ang kuryente tadaa, mas mahal pa ang pinagabayaran tad kaysa Manila. Ano? So, sarong dakulang problema na para sa kuya, beyond the powers of a single congressman. Dapat an executive in coordination with both houses of Congress, isipan ng tultul dyan kung gustong tatawan ng solusyon. Ang trabaho siguro kang congressman dyan, dapat itulod man yan isyong yan continuously. Tangarig matawan ng kasimbagan. Saro pa nga dapat na again, edukasyon kan mga aki. I-develop tang maray an skills development. Ako nahihiling ko, nagkukulang pa kita sa skills development. Dahil pa naali sa orientation na garo mas maray na mag-adal sa college. Bako itong mga highly skilled na technical vocational skills, iba pa pagkilingkan sa kultura ta. Although nagbabago na yan dahil digri sa K-12, yan mga strands na pinag-aaragyan kan mga aki na nadi-develop na ang bagong orientation nila. Pero para sa kuya, tauaning dakulang fondo kang gobyerno ang skills development kan sa tuyang mga jóvenes na makakatabang duman sa paghanap ninda ng mas maray na trabaho. 20 seconds. Siguro tama na siguro. Okay. Sir LRV? Ang infrastruktura na pigsasabing nakakaulam sa investor, ang simbag dyan, yes or no. Ang infrastruktura, nakaipuan ninda, itong tama duman sa indang pangangaipo. Kaya sabi ko, pag-presentation ko, magkaigwa kita yung special economic zone. Ang infrastruktura sa lao, kabali na. Ang ikadua, ma-improve daan sa tuyang railways, tanganing ang transport kang goods, paluwa sa Bicol, mas pasil, mas barato. Ikatulo, pakarayon ta ang airport, pakarayon ta ang seaport. Sa Pasakaw, you can convert that into an international port. So, yan ang mga infrastruktura. Ngunyan, sa elektrisidad, ano nakakapalangkaw sa elektrisidad? Ang sarong nakakapalangkaw, ang ipiralo. Tapig ang bandol ang gabos na rates, si mga kalugihang kadto ka National Power Corporation na nag-abot ng mga 600 billion, pigcha-charge sa tuya gabos. Bako, pigcha-charge sa tuya. Halion mo yan, tama baba tulos ang elektrisidad. Ang ikadua, ang special economic zone, nangangaipon ni pigtatawang kanlo ni preferential rate mas ababa sa commercial rate, kaya duman sila gustong magduman. Okay, at saro pa na importante na ang foreign investor tang dadarahon igdiyo itong mas labor intensive. Ang labor intensive mas kanitang elektrisidad kayan. Okay, labor intensive, makakagulpi kitang empleyo. Arba kayan, igwab na ngayang company sa Taiwan, maigdi, malocate sa special economic zone, magibuning mga sapatos. Ang employment kaya 15 to 20,000 sarok pa sa ng company yan. Igwang for export yan, igwang magibong mga ladies bag, 15 to 20,000 man ang employee kayan. Pero paano sila maigdi na mayo nganing tamang lugar na nagtataon ng insentibo? Ang insentibo kan special economic zone, acceptable na yan. Magdumang ka sa Cavite, magdumang ka sa Bataan, magdumang ka sa iba-ibang lugar.
sa Laguna, sa Bulacan. Paano na naman yung mga employment opportunities? Dapat gibuon Okay naman po. yan sa to. Thank you po. And last, Sir Gabby. Okay, ang ahapot naman, ini yung sa enerhiya, ano, one of the problems na piko-confront ining sa energy. Ako ang may pag-urulay kaming giniribo kayan, may mga classmates man akong nagkakapot na kaya ning sa management kang ini yung sa mga cooperatives. Ang ginagastos palan kan sarong kooperatiba, halimbawa digdiyo sa tuya, Miles, ano, mga 80% para lang yan magbakal ng kuryente. And then, I think it was mentioned by former Congressman Cholo about the energy structure. And then 80% kayan mabakal ka. Ano, aro kaning kasureko, mabakal yan. And 20% si panggastos na nila sa empleyado, si mga pangsweldo, mga operations costs. So, masakito na maray, whether they like it or not, they have to buy energy. Na iyan, ang mga struktura ko yan, may mga WESIMs kita, may mga, sabi kitang mga rates na pwedeng i-avail ta. Alagad kung sulo-sulo kang nagkukuha ka yan, 80% kang sa imong total budget pasiring dyan, masakit na marayan. So sa kuya pong suwestyon, pagsararoon, ining mga kooperatiba, ano, Kasureko 1, Kasureko 2, Kasureko 3, Kasureko 4, magsararo sinda asin itong allotment ninda, allocation ninda sa pagbakal kan na sabi ng kuryente or energy, isaro ninda, nganing ang makukuha nindang pricing, hababa. Dahil wholesale ang dalagan. Itong 20% nila, dahil man ninda tumahiro, talagang yao na ang babayaran ninda. But in the case katong sa energy, I believe this can be pursued na pasararoon itong mga kooperatiba as in magbakal ning energy saro na sinda, grupo na sinda. And ito, nasabi na naman po kan mga pag-irip ako, we have to really focus on the Philippine National Railways. Kami po nagkaigwa kaya ng special program na standardize itong relays, bako itong narrow gauge, kundi itong standard gauge ang gamiton. Pigtubod po yan kang gobyerno. Ginigibo na po mo yan, and I understand na yao na po ang budget, alagad may problema na naman kita. Itong sa Chinese loans or sa Japanese loans. Nakulao na problema yan. Okay, thank you po. Now, next question. Ngunyan po pirilian, ano po ang masasabi nindo sa vote buying? Okay? Ngunyan po pirilian, ano pong masasabi nindo sa vote buying? Tapos ka na po, ano? Sir Luis. Ang vote buying, illegal yan. Pero kadakol sistema, kang vote buying, ang definition kang vote buying, pag ika nagtuga ka, promise, maski day ka nagtaong kwarta, in exchange for the vote of somebody, that is already vote buying. Last election, si Gabi Bordado, nag-distribute ng papel. Sabi naman sa itaas, ako si masuporta, makampanya, mabuto kay Gabi Bordado, tatatawan akong kung ano-anong benepisyo. Oh. Diba man sa ibaba, nakabugtak ba naman, ako si Gabi Bordado, nangangako dahil ika makampanya, masuporta, mabuto, sana ika ang entire mong pamilya, tatawan ta kaning trabaho. Anong gusto mo? Local or foreign? Tapaadalan ko ang aki mo magpuon sa grade 1, sakod sa college. Tatawan ko ka mong trabaho. Oh. Vote buying na yan. Pero naman sa baba, nakabugtak GB. Oh, nagninigar siya. Bako man ako kayan. Sisa man magibo kayan. Ito naggibo, nagtuga.
ako ngayon nagpreparar, pero dahil ba ko man ngayon ko nag-initial ng JB. So, ang opinion ko sa vote buying, illegal na yan eh. Dahil kita dapat mag-ibo ko anong paagi na illegal. Okay na po? Okay. Sir Gabby. Ako na naman po ang piktaong ehemplo ni Chuk Luis. Yawan po yan sa HRET. O nagdesisyon na po ang HRET, daog siya. O nag-file siya ng motion for medyo makulok sa payo ang pagparadangog kaniyong ako ang pigtutunggo kaniyo pong amigo kong si Chuk Luis. Na malinaw po naman sa pagkasabi niya, na bako man GB, singaran man aram niya man na bako kumantong pirma na pwede akong sabotahe yun. Alagad, clear cut po ang simbag ko dyan sa hapot na yan, Miles, dahil dapat pagkaigawa ng vote buying. Dahil kita magpadara sa kwarta o kahon. Iyo, malinaw po yan. Lakop po yan digdiyo sa distrito. Kwarta o kahon, puwerte pati ang uruulaptik katong sarong kandidato. Dahil ko nasabihon, aram nindo yan. Bista din nindo kung si isa yan. Ang sakuya lang pong pakiulay sa mga mabuto. Sige, nakuha naman nindo. Talagang kulang bagang ngunyan ang pagkakan. Kulang bagang ngunyan ang satuyang mga pangangaipuhan. Pero pasiguro lang itong nanaon na o kaya na baka makasuhan siya. As in, siya man ang magsapo kan masunod na steps dahil po sa gibo niyang iyan. Ako din po ako mapangarang kong sisayan, balangibog na pong marayan digdiyo sa distrito and hapot apirme kwarta o kahon. Wow. Wow. So, igwa nga ni dyan na saro na bako man ang empleyado kang gobyerno, bako man na opisyal kang gobyerno, iyo na ang nagtatao katong kabayaran duman sa mga biktima kang kalamidad. Napanganganasan ako. Ano ta siya ang nagtatao kang nasabi ng emergency assistance? Ano ta siya ang nagkikiulay duman sa mga tao? He is not an elected official. He is not an appointed official. Anong poder? Si sayang nagtaong poder. Oh, sinasabi niya, may poder ako, may poder ako. Yan ang sabi niya. Alagad kamo, banwaan, kamo mga tugang, kamo na maburuto sa May 13, 2019 elections, aram na nindo kung si isayan. Aram na nindo na daita yan pagpadanayon ang pamakal ning boto, dapat ang tunay na tingog kang taho ang madangugta sa May 13, 2019 elections. Thank you. And Sir Cho, microphone. Vote buying, aram tang illegal. Sistema man magugusto kayan. Maski pa igwarig ni nagbo-vote buying sa luwang ini, mayo man maako. Mayong luko-lukong kandidato maako o kandigdi. Sige-sige ang nirigar. Ako, dae ko nagibok yung kadito, dae ko nagibong unyan. Kundi sa nang ibang paagi kan vote buying. Araw kan syudad. Ay ni ba kung vote buying, vote threatening. Ang mga iraon sa urban poor. Pagkaparapurgulo ng mga titulo. Tangarig dahil naburuto duman, tanat threaten. Vote buying man yan. Kadakol-dakol mga paagyan. So, anhapot siguro, bako sa nang ining pinagtataong kwarta ng mga palusot dyan sa pagburutuhan. Hilingon and practice. Itong pagparapurugol kan sa ilang calamity fund. May 50 milyones na pinagatago-tago ang City Hall. Dahil ko aram kung paano kadakol ang pinagatago ang Kapitolyo. Ngunyan lang iluluwas. Mayong kalamidad. Sige-sige ang pabulos ng calamity fund. Vote buying yan. Pero mayo maako. Si say na luko-luko digyan maako kayan. Mayo. Okay, thank you. Pero at least arami ko ano masasabi nindo, di ba? Di man everyday naapot ka mo kayan eh. Okay, moderator's question.
Pabor ba kamo sa dukot na pakikipagrelasyon kan Duterte administration sa China? Ano ang tindog nindo sa daipanagad na riresolbira na problema sa pagsasadiri kan West Philippine Sea? Okay. So, tapos na kita kay Sir Luis. Sir Gabby, ay tama? Tama. Sir Gabby ulit. Microphone po ulit. Yes. Sir Gabby. 3 minutes. Ako po sa China issue, malinaw po yan okay mabaga ang China sa sarong aspeto. Alagad kung ang mangyayari, itong halimbawa, sabi mong West Philippine Sea, ginanata na yan. Ginanata na yan duman sa International Court. As in, dapat suportahan ta ang pagganatang iyan. Pikiklaim din na mga 9-dash thing na sabi ninda kabos na sa indadayan. Iba ng urula yan. Iba ng urula yan. Maagrabyado man kayan ang Pilipinas. Although, dakol na itatabang sa tuya ang China. Katupang panahon baga, kung ilingon mo sa Philippine history, ang China nagtitrade na with the Philippines. And malinaw po na kabos na mga sistema sa trading, ginigibo niya. Alagad, bako po yan rason na maging pabaya na kita, na lingawan ta na si mga diretsos na sa tuya pong dapat na protektahan. Si ipinaglaban katong mga naenot na taon, si panahon ni President Aquino na nagkaigwa po kita ng special team na naglaban duman sa international courts, as in ginanata po ang laban, as in yan dapat ilaban man yan kan present administration, kang administration po ni President Duterte. Ipaglaban mo po yan, clear-cut man na sabihon na andamtang protektahan ang mga daga, ang mga tubig na nayaon within the territory kan sa tuya pong sovereignty, kan sa tuya pong republika. Tamasakit na porque okay ang pakikiiba sa tuya kang Chinese leaders, okay ang sendang mga paliman-liman, mabuelo na kita talaga, itataota na kabos. Ako sa paghiling ko, we have to be very, very careful and discerning of the moves vis-a-vis ining sa Chinese na paglaog. Ako, naiintindihan ko man ang pangangaipuhan ta as a republic na kadakol po kitang pangangaipuhan na pwedeng itaok kang China, but it doesn't mean na itatao ta na ang sa tuyang mga propiedad, ining sa tuyang mga pagsasadiri na ginanatangani sa isyo na iniluwas katupang mga nakaaging taon. Kan panahon pa po, kang administrasyon pa po ni President Benigno Aquino, nagkaigwa po kita ng special team, nagkaigwa kita ng grupo na ipinaglaban talaga ng sabayan. Ang dapat o yung kakan mga gibong-gibong yan, mano ko dyan sa West Philippine Sea, ang gobyerno. Anapot ko, si Isay Digdi ang gustong makipaggira sa China. Saro-saroon ko, mayo magkaroon digdi tugot na makipaggira sa China. Kaya mo po, kaya mo, Gab. Mayo digdi matugot na makipaggira sa China. Very unpractical na makipaggira ang Pilipinas sa China. So, anong solusyon? Compromise. Dapat hanapan ta, ang pinaka-compromise dyan, dapat hanapon, paano ang paagi na gabos na ining magkataraidigdi manginabang dyan sa mga produkto, oil or sea products na nakukuha dyan sa China Sea. Mag-compromise. Gabos pwedeng madara sa ururay na tultul, gibuhon sa ururay na tultul. Makipaggira kita dyan sa China, surugon daw kita ng mga Amerikano? Yung inot na madurulag, di man yan mabarali dyan sa gira. Solo-solo kitang utol naman na ikipagnusnusan sa China. Ang pagkasaditang ini is very impractical. The solution is compromise. How do you make use of the resources that are present in the West Philippine Sea or South China Sea as they called it? Paano mapapakinabangan kang gabos? Iyan ang pinaghihiling kong solusyon dyan. Okay, you have mentioned po the other countries, no? Pero kore ko lang, Sir Cho, day kabali ang Thailand. Day kabali ang Thailand. Nasa mainland ang Thailand. Anyway, Sir Luis. Dahil ko maintindihan kung anong gusto sabihin ni Gabi Bordado na ipaglaban ta. Anong gusto mo? Gira?
O ano, Day po siya makakasimbag sa imo po ning moment. igwa na kitang award. Okay? Pigpapanindugan niyang kang gobyerno ta. Pero ang sabi ni President Duterte, di man kita pwedeng makigira sa China. Oh, ano si Bordado, mga volunteer? Ano? Tama itong apot nito. Ano? Kaya, ang South China Sea na pigaapuntang West Philippine Sea, tulo ang parte dyan. Ang inot, si mga isla duman sa daga. Ang ikadua, si resources sa irarum kan dagat. Ang ikatulo, si pigaagihan kan international navigation. Okay? Nagkauruyo na ang South Asian nation, pati ibang American, European countries, na itong ruta kan international navigation dahil hindi tutugutan na iprohibir kan China. Diyan sa international navigation, pwede kitang maka-World War dyan. Pero may mga katabang kita. America, European countries, and the whole of Southeast Asia. Okay? So, mayong nagigibo ang China dyan dahil hindi na napupugulan yan. Ang problema, itong pig-okupar kan China ng mga isla. Okay? Pero, itong mga islang ito, mayo man itong kamugtakan, mayo man nagtutubo, duman kung ano man. Ano? Pero, dahil pagbutasan ang pag-claim. Pero dahil kita pwedeng makipaggira, ipadagos ta ang legal methods. Now, itong ikatulo, itong resources sa irarum kan dagat. Sabi kan China, pwede daw mag-joint exploration and development kita. Bilyones na kuyan ang resources duman sa irarum. Ang sharing ta 60-40. 60 sa Pilipinas, 40 lang sa India, pero sinda ang magastos. O anong gusto ta? Ipadagos ta yan o makipaglaban mo na kita? Pag pinadagos ta yan, mayaman na maray ang Pilipinas. Saka ang 60-40 is in accordance with the Constitution. Iyan is an indirect admission of China na kita ang may sadiri. So, ang gusto ko lang na there are peaceful methods of preserving our claim. Thank you po. What we Okay. are avoiding is Yes. war. Alright, thank you. Sa aga po, May 1, Labor Day. May proposal po for 750 pesos na minimum wage. Kamu po ba pabor? Ikadua, related naman lang sa wage, tugot ba kamo sa existing provincial rate? Provincial rate. May provincial rate na inaapod. Okay po, naintindihan? So inot, si 750 pesos proposed minimum wage, pagtaas, across the board. And second, kung pabor kamo sa provincial rate na existing ngunyan. Okay? Sir Cho. So two things about labor. Ang mga hapot ng araw kaya, na bako man niya yes or no, ihilingon mo ang kapasidad kan mga employer na magasagot kung kaya yan. Ano? Kaya igwang ng wage board na nagre-review. Kung an sa pag-review, naaangay na yan, sin may kapasidad na masaluyan, then igo. Pero talagang nasa naihiling naman, kulang ng maray ang nare-receiving minimum wage. What it is right now, what is required right now, is something that I don't know. I have not reviewed the data. Si mga economic data, the labor data na available, I have not seen them now. Kaya ito medyo familiar ako kan. Pero sa ngunyan, dahil ko familiar kan mga existing data. Reviewing tultul, then may hiling ta kung ano ang nararapat. Yan, provincial rate, dahil ko familiar kung anong pinagsasabi mong provincial rate. So, habo kong simbagon. Okay, thank you po. Provincial rate, so ikaw may inaapod, halimbawa,
tabangan nindo ako digdi. Halimbawa sa BPO, mas halangkaw ang sweldo sa Manila kesa kang BPO call center agents digdi. Duman nagkakaigwaning, ang sinasabi ni Dabi cost, hababa ang cost of living, kaya may napod na provincial rate. Pero, kung isipon ta, halimbawa si Jollibee, ang spaghetti sa Manila, kang Jollibee, kang spaghetti digdi sa Bicol, pareho man lang. Pero sabi, basically, arog kayan si nagluluwas na argumento. Sir Luis. Iyang kahaputan mo yan, kung tugot kami na ang minimum wage is 700 pesos a day, that is a very misleading question. You know what? Ang masimbag kayan, depende sa negosyo. You cannot make that across the board, maski ano negosyo mo. Igwa ka ba kan sari-sari store? May empleyado ka. Pag nagbayad ka 700 pesos sa sari-sari store, isarado mo na yan. That you cannot afford to pay that. Bako, pero itong mga labor-intensive na nag-e-export, kaya yan. Kaya yan. Igwa man ang mga manufacturing na depende sa type of manufacturing. Igwang kaya, igwang day kaya. Sa farming, giwo mong 700 pesos. Ibabayad kang paraoma, matabang pag-ani. Aber daw, maghanap ka daw na paraoman tugot kayan. Mayo! May matugot kayan. So, ang kasimbagan ko, depende sa negosyo. Dahil pwedeng pagparareho gabos. Kaya nga ni, nagkakaigwa kita katong dati, regional rate is different from the metropolitan Manila rate. Ngunyan, magibok ang provincial rate, okay man yan. Iba-iba man ang sitwasyon kada probinsya. So, yan ang kasimbagan ko. Thank you. Sir Gabi. Actually, ini po ang mainit na issue ngunyan. Kung pirang beses na nayupig-tackle sa mga newspapers, nagluwas din sa newspapers, ining isyong iniyo na ma-increase by 700 something? 50? So ang magiging minimum wage na, maabot na ning 1,000 plus ang minimum wage. Alagad, sa paghiling ko kaniyo, Miles, as in mga pag-iribadig diyo, ini medyo wrong timing ang paglaog kaniyong isyong ini dahil eleksyon O ngunyan, ang tendency kang mga kandidato, siyempre, masabi na, okay, 1,000 plus na minimum wage, okay yan. Itao yan. Alagad, kinakaipuhan talaga diding maray, adalan ta po ang sitwasyon. Tama to. Ako, I agree with the former Congressman Villafuerte na case-to-case basis iniyo. Itong sinabi mo tungkol duman sa call center na mas halangkaw sa Manila compared digdi, ako sa paghiling ko, pag-araw kayo na ang sitwasyon na pareho man sa nabaga ang pigigibo ninda, pareho man sa nabaga ang pagkatrabaho ninda, alagad ang punto man kang Department of Labor, pati na po kang DBM, pati na po si NEDA, ang cost of living da duman sa Manila halangkawon na maray. Kaya ang nangyayari, itinataas ninda ang rate sa Manila compared duman digdi sa Naga or compared sa Legazpi. So, ako ang sa kuya dyan na solusyon dabi, Miles, at this stage, I believe we need a comprehensive study, kaskas pong gibuhuntayan, asin magkakuha kita ng maninigong mga kasimbagan sa hapot pong iyan. Dae man yan, basta-bastang sabihin mong, okay, increase. Kadakol po ang makakaproblema, lalo na po duman sa mga saradit na mga negosyante, si mga saradit na mga negosyo, we will be having a lot of problems. But we also need to upgrade the wages of the workers. Ako, Miles, tubod ako maray dyan, nakaipuhan sang i-upgrade ang wages ng workers. Itong piga-apod na living wage. Si itong sweldo
na makakabuhay sa inda sa tultol na paagi. Bako lang sa paliman-lima na paagi, kundi sa tultol na paagi, makakabuhay sinda, makakakan sinda, makakapalaog sinda ning pagpapaeskwela kan mga aki ninda, makakaigwaman sinda ning time na pagkaigwa ning mga pagkaurugma sa kabuhayan ninda. Thank you po. Gusto tamang palawigon pa, sindakol pa kitang gustong pag-urulayan, pero kay puwanta na pong tapuson, igwa na lang po kita ng 3 special questions. Specialized question again. We start with Sir Cho. Kung ika po ang official candidate ni Presidente Duterte and PDP laban, feedback. Ulitan ko Kung ika po ang official candidate ni Presidente Duterte and PDP laban, sisay po sa imong kandidato para Mayor Canaga. Si Luis Ortega ba na iyo ang official na kandidato kan PDP laban? Problema, bago nga ni akong official na kandidato kan PDP laban. Nag-file ako under PDP laban, pero ang pangyayari, nagkakadua baga ang PDP laban. Nagkarasuhan sa COMELEC, itong pinag-filean ko, bako to sina-accredit yung COMELEC. So, ako, PDP independent. Ang kandidato ko para mayor ni Lima, yung iba si Tato Mendoza. Bilog lang ang pagtubod ko na siya ang may kapasidad na magpadalagan kanaga ng tultul. Comparing na all other candidates, bilog na rin ang pagtubod ko. Tato Mendoza, igwang eksperyensya na pwedeng darahon na makapakaray kan syudad kanaga. Okay, for LRV, kung day ka po kandidato mo niyan, sisay sa duwang kaibanan mo ang susuportaran mo. Aram mo yung question na yan is irrelevant Speculative kung di ko kandidato. Nakakandidato ako. Bako? Yes. Oh. Ano tapi gaapot yan araw kayo na question sa kuya? Pero gusto kong sabihin sa inyo, kung di ko kandidato, di ko nisusuportaran doang ini. Yun yung simbag mo po. Sinimbag mo manggiraray. Okay na po. Okay. Kay Sir Gabi, last question. Grabe yung feedback. Grabe. Last question. Itong 3 minutes ko na patapos. O sige po. Pirapan tada duman, 2:30. O sige. Ikaw kayo kung komentaryo, duman sa kuyan, itong pil yung nag-apot kito na pinakandidato ko na siya. Move on na po kita. Tapos ko na siya po. pagpakandidato. Okay. Gusto kong kumpirmaron ako ang nagpakandidato sa iya. Pero ang kandidatura ni Chok kaya nag-aapot ka na araw kaya nakapilyuan na question, ang boto ni Chok, Ali Kibordado. Kaya, gana na ako. Okay, sige. Okay, last question for Kong Gabi. Kang nakaagi pong first term mo po, ika-part kong opposition. Now on your second term, you will be again part of the opposition. And you have mentioned a while ago si Kadipisilan na inaagihan kang subtle na sinasabihan na daipasil. Ngunyan kung ika po maiilihir, may nagtutubod ka po na dapat may pro and opposing party sa Konseho o Senado. Paano po ang magiging check and balance na gigibuhon mo? Bago ko po simbagon yan, gusto ko lang pong i-delete nindo sa isip nindo na supposedly ini yung katait ko iyo na daa. Harayoon po yan sa katotohanan. Sa actual na katotohanan, sa actual na sitwasyon, daog po siya. Intiro na bagang nagkukuragrit na digdi yung siya na ang gana. Malinaw po ang nagluluwas ngunyan. Malinaw po ang mga surveys. Aram ta kung isa yung gana. Okay. O ngunyan, duman sa oposisyon, masakit talaga yan. Pero kay puhantang may oposisyon, takon mayo kitang oposisyon, may problema ang Pilipinas. Kaya nga baga sa Senado,
Sa Samuya kaya, sa Kongreso, sa House of Representatives talagang masakito na pong maray. Punta sana kami pong kontra sa mga major issues. Alagad, pag buburutuhan, permi man kaming daog. Pero gusto nilang ipaabot sa mga tao, gusto nilang ipaaram sa Indo, na pinapaaram man duman sa House of Representatives kung ano ang kagustuhan kang mayoriya po kang mga taga 3rd District or bako lang ang taga 3rd District kundi kan bilog na Pilipinas. Takon kami dai na matiramduman kung kami permi na sanang maiba sa mayoriya, may problema kitang kadardakula. Kaya nga ni ngunyan baga ining 8 diretso, kaya baga intero bagang igot ang samuyang suporta sa 8 diretso. Tapag ang Senado makaputana ning sarong super, bako lang super, kundi super majority, dakulaon po na problema yan. Kung ano ang magluwas sa House of Representatives, iyo man ang maluwas duman sa Senado. Problema ang kadardakula yan, Miles. Maringon yan ta may minority kitang mapusok sa Senado. Pag mayo po dyan na mangyaring minority na makikipaglaban, magtitindog, magsusurog sa karahayan po kang kadaklan, ay indako sana. Daita po yan itugot na mangyari sa maarabot na panahon. Kaya ini pong May 13, 2019 elections, critical po ning maray. Critical ning maray. Ipinapaabot ko po sa inyong mga tugang, sobrang ka-critical ininyo. Nayaon po digdiyo nakasalalayan sa tuyang futuro, kaya daita po pagpabayaan. Dai po kita maging indifferent sa mga nangyayari ngunyan. Siguro ta po naan sa tuyang tingog madangog. Thank you po. For your final message, okay, 3 minutes, si Sir Luis ang mapuon. Ano po ang vision mo for 3rd District? Final message, vision po. Ano ang minamauot mo para sa 3rd Distrito bilang ikakandidato? Final message po, 3 minutes. Alam mo yung question na yan, too general. Yes, final message mo po. Ang kasimbagan ko yan, itong pigpresentar ko ng mga programa mo ko na iyong ikakarahay kang distrito. Bako, itong sabi ko, makita ko ng Bicol River Development Authority, tangani malinig yan, maging recreational. San Miguel Bay Development Authority, tangani mapakarayta yan. Metro Naga Development Authority, na may funding sa national government. Integrated Flood Control Project, Integrated Waste Management Project. Iba kasi pigsarabi ko, i-promote ang tourism. Kadakol na ikakarahay kang distrito, the Special Economic Zone. Anas siya ikakarahay. Yan ang kasimbagan ko naman sa kaputan. Ang pagmaot ko, itong dabos na ikakarahay. Thank you po, Sir Gabby. Ako po, ulit-ulit ko man po baga subago kung ano ang mga dapat pang gibuhon, tangani pong mapakaraya ang kamugtakan kan sa tuyang distrito. Totoo po na ang Naga, saro po niyo sa pinaka-progresibong syudad sa Pilipinas. In fact, ang budget po ang Naga, uminabot na po sa 1.3 billion. Masalangkaw pa po sa Legazpi, na ang Legazpi yao na po kabos sa inda ang mga factors na dapat magkusog sindang maray. Alagad ang Naga maski sadit, maski arok po kaniyo limitadong maray, maayo kitang masasabing airport, ang airport na baga yaon po sa pili, sa tuya pong kitang seaport, na arok kang Legazpi, maayo po kitang mga iba pang mga kagamitan na mapapusog kang sa tuyang syudad. Alagad we manage because of the strong leadership na pinahiling po kan grupo ni Mayor Jan Bongat as in Vice Mayor Nelson Ligacion. Siring man po sa pili, marayrahay man po bangunyan ang development process, nagdabaralyo po duman ang ibang mga nakukuanindang mga investments, as in padagos pong nagpupusog, thanks to the leadership of Mayor Tambong Galonta. Marayrahay po ang sayang ginigibo dyan. Alagad, may mga lugar pa kita. Minsan po digdi sa Naga, minsan po dyan sa Pili, sa Calabanga,
lalo na po sa may parting Ocampo, lalo na po sa parting Kanaban, na haloy-haloy na pong tinukawan kan sa kung kaibanan digdiyo, mayo pa po kiraray progreso kitang nahihiling. So, integrated na po ang approach digdiyo. Yaw na po ang sa transportation, tutukan tayan. Iniyong sa Philippine National Railways. Tutukan ta po yan sa Naga City Airport. Tutukan ta po yan mga facilities na madara ning dagdag na tabang duman sa mga lugar na talagang sinasakitan na maray. Sinasakitan na maray. Diyan lang sa Kalabanga dahil ko maintindihan na kung paano kan panahon kaniyong sa kuyang amigo, pinagibuan ng gayong-gayo ng road na mayo man nagagamit. Ang mahiling mo lang, matindog ka duman sa may tumagudtod area ito, mahiling mo lang, mga pamaba, mga once every 15 minutes siguro, maduman. Oh, so, something is wrong with the system of putting up all these infrastructure works. And ako nagtutubod na kinakaipuan ta miles, kinakaipuan ta mga tugang na tumutok pa kita digdingunyan sa dalagan kang distrito, tanganing si ibang mga lugar na dai pa po nakakukuaning kauswagan, makakuha naman ng kauswagan sa lalong madaling panahon. Thank you, Sir Cho. Pag pinag-uurlayan ang vision na Miles, ini parte na kang pangiturugan ta para sa distrito. Pero may nang ang pinag-target mo dyan, maray na trabaho, dakol na maray na trabaho, edukasyon, tultul para sa ito'y mga kaakian, tangarik makalaog sa maray na trabaho. Ang agrikultura tadigin na bayaan, siguro matawan ng dakol na insentiba asin tabang kang gobyerno. Ngunyan nga ni, sa pagkaintindi ko, ang Kapitolyo, mayong provincial agriculturist, siguro parte na kang vision ko na magkaigwa, tangarig matutukan man ang mga problema sa agrikultura. Dakol mga arog ka na pinaghahanap mo, garo na sa wish list mo. Pero ang sarong pinaka-fundasyon, again, babalikan ko, ang pinaka-vision ko, magkaigwa kita ng tultul na infrastruktura. Bako sa nang sa tinampo, sa kuryente. No? Yan tultul na infrastrukturang yan, iyo ang maguyod ng mga investors digdi. Iyo ang maguyod kan mga turista digdi. Pag-arog yan, then may self-generating na development. Pero, yan, nasa pangiturugan. Pwede tayong pagsurug-surugan. Bilog ang pagtubod ko na ang sarong congressman, bako sa nang nasa puro kandungo niyang problema ang paginigihiling. Dapat ang sarong congressman should go beyond the boundaries of time, beyond the boundaries of ining sa iyang distrito. Dapat ang sarong congressman garo nagko-coordinate, garo symphony conductor, pinagko-coordinate niya si mga resources na available, tangarig ma-resolusyonan si mga common problems within his district. Ba't mas-resolusyonan ang mga common problems sa mga neighboring district niya. Yun na ihiling ko in the future, kung ma-visioning kita, bawasan ta si mga problema sa politika, magkasararo. Dahil maging ulang sa development ang politika. Ngunyan, grabing marian na buru-buruntulan, nagkakaor lang. Padikit-dikit digdi, may sinususpend na mayor, may pinagsususpend na siring kayo ni. Siguro pangana ng araw ka na sitwasyon, napapanahon na magsibog kita from the brink. And lugod, sa araw kayan, ang vision ta, ang pangiturugan tang digdi sa distrito, magkaigwan ng tultul na trabaho, magkaigwan tultul na ekonomiya, magkaigwan maray na edukasyon, whether vocational skills training yan, or whether itong regular na edukasyon, gabus yan, magkaigwan ng so that ang ekonomiya ta, iyon magtulog. Fundasyon, proper infrastructure in the proper place will help us. There you have it. Diyos mabalos po sa indong tulo, sa indong pagsimbag sa mga hapot. Proud lang po akong sabihon na digdiyo sa tercer distrito kaya tang gibuhon ng arog kaini mag-stage ning forum na maurulay, mangirisi, pero kaya tang idiskutira mga seryosong bagay. Diyos mabalos po sa mga nagtinir. Hali po sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, SM City Naga. Sa gabus po ng mga nagtarabang, Diyos mabalos, lugod po, makatabang ini yung political forum na ni sa indong pagpili sa magiging sunod na pambato kan tercer distrito kan Camarines Sur. Maray na banggi po.
it's me, Kayleen Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.